Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baik. Al-hadits al-matruk. Tafadhal. Bismillahirrahmanirrahim. Al-matruk wa huwa al-haditsu alladhi yarwihi muttahamun bil kadhibi wa la yu'rafu dhalika al-haditsu illa min jihatihi. ويكون مخالفا للقواعد المعلومة من الشريعة أو بأن يكون الراوي ظاهر الفسق بفعل أو قول أو كثير الغفلة أو كثير الوهم. علامات الحديث المتروك أن يكون فيه راو متهم بالكذب. ومعنى الاتهام بالكذب أن الراوي لا يقطع بأنه كذاب لكنه اتهم بذلك بأن عرف بالكذب في حديث الناس وإن لم يعرف بالكذب في حديث النبي صلى الله عليه وسلم. أن يأتي في الحديث بما يخالف للقواعد المعلومة من الشريعة كالنصوص القطعية من القرآن أو السنة النبوية. أن يكون أحد رواته كثير الخطأ أو متهما بالفسق أو كثير الغفلة. مثاله ما أخرجه ابن ماجه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن الحارث عن محمد بن عبد الرحمن البيلماني عن أبيه عن ابن عمر رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الشفعة كحل العقال. ومحمد بن عبد الرحمن البيلماني متهم بالكذب منكر الحديث. حكمه أنه ساكت لاعتبار لشدة ضعفه فلا يحتج به ولا يستشهد. Al-matruk, atau kalau dalam istilah Imam Zahabi al-matruh. Ya, al-matruh. Karena Imam Zahabi membagi hadis itu secara umum kepada hadis yang sahih, hadis hasan, hadis dhaif, hadis matruh, hadis maudhu'. Ya, hadis matruh dan hadis maudhu'. Jadi hadis matruk itu jadi satu bagian dari hadis, bentuk hadis. Jadi hadis maudhu' itu, hadis dhaif itu pasti bisa diangkat derajatnya kepada hadis yang hasan li ghairi. Tapi hadis matruh itu ya sebenarnya masuk dalam kategori hadis yang dhaif jiddan. Ya, tapi oleh Imam Zahabi dijadikan sebagai satu jenis. Jadi hadis pertama hadis sahih, hasan, dhaif, matruh dan maudhu'. Nah. وسأذكر هنا نوعا من الحديث له علاقة بالطعن في الراوي وهو المبهم وهو الحديث الذي فيه راو لم يصرح باسمه كأن يقول عن رجل أو امرأة أو بعضهم أو بعض الناس أو شيخ أو نحو ذلك. ويمكن أن نعتبر المبهم من أنواع الجهالة وإن كان علماء الحديث قد أطلقوا عليه اسما خاصا لكن حقيقته تشبه المجهول فهو حيث لم يرتفع إبهامه بوروده من طريق آخر مصرح فيه باسم ذلك الراوي المبهم معدود من أنواع الضعيف المردود بسبب جهالة عينه وقد تقدم أن من شروط القبول عدالة الراوي وضبطه فإذا جهلت عينه جهلت عدالته وضبطه من باب أولى فلا تقبل روايته ومن أجل ذلك أوردته هنا. أنواع المبهم في السند أن يكون دون الصحابي أن يكون صحابيا وله حالتان أن لا يزول إبهامه أن يزول إبهامه المبهم في المتن وبيان ذلك أن المبهم قد يقع في السند وقد يقع في المتن وما يقع في السند قسمان أحدهما أن يكون المبهم دون صحابي والثاني أن يكون المبهم صحابيا وإليك تفصيل ذلك. أولا المبهم في السند وهو قسمان أن يكون المبهم دون الصحابي مثاله ما أخرجه أبو داود قال حدثنا محمد بن جعفر بن زياد قال حدثنا شريك عن قيس بن وهب عن رجل من بني سواءة بن عامر عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يغسل رأسه بالخطمي وهو جنوب وهذا له حالتان أن يزول الإبهام. Itu hadis yang pada sanadnya terdapat perawi yang tidak disebutkan namanya, misalnya menggunakan an rajulin, an imra'atin, an syaikhin, pokoknya lam yusarrah bismihi, itu namanya al-mubham. Dan mungkin nanti akan ada istilah yang mungkin juga mirip, namanya al-muhmal. Kalau muhmal itu namanya disebutkan tapi tidak ditentukan yang dimaksud siapa. Misalnya an Muhammadin, siapa yang dimaksud dengan Muhammad? Itu kan muhmal. Nah, jadi al-mubham dan muhmal ini ya hukumnya sama, selama tidak diketahui siapa yang dimaksudkan maka hadisnya dhaif.
kalau mubham itu ada pada selain sahabat, ya. Nah, maka dia dulu ada keadaan untuk menghukumnya apakah hadis itu bisa diterima atau tidak, kita lihat kepada keadaannya. Nah, وهذا له حالتان أن يزول الإبهام ويعرف اسم ذلك الراوي بمجيئه مصرحا به في طريق آخر فإذا تبين أنه ثقة فإنه يحتج به ولا خلاف في ذلك مثالهم أخرجه أحمد وقال حدثنا سفيان عن الحجاج بن فرافصة عن رجل عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن المؤمن غر كريم وإن الفاجر خب لئيم فهذا الحديث فيه راو مبهم إلا أن إبهامه يزول بمجيئه في طريق آخر فقد جاء في رواية أبي داود والترمذي والحاكم بالتصريح باسمه وأنه يحيى بن أبي كثير وهو ثقة والراوي عنه الحجاج بن فرافصة قال عنه الحافظ بن حجر صدوق عابد يهم وقد تبعه بشر بن رافع عن يحيى بن أبي كثير عند الترمذي قال عند الحافظ فقيه ضعيف الحديث وفي الباب عن كعب بن مالك رضي الله عنه عند الطبراني في الكبير فالحديث حسن بمجموع طرقه. Ya, jadi di sini ada perawi an rajulin, Al-Hajjaj Ibnu Farafisah meriwayatkan dari an rajulin an Abi Salamah. Rajul ini siapa? Di dalam sanad ini tidak disebutkan. Dan secara otomatis tentu akan menjadi dhaif. Kenapa? Karena syarat hadis sahih itu perawinya harus adil dan dhabit. Kalau namanya saja kita tidak tahu, ya otomatis sifatnya tidak ketahuan juga. Ya maka akan menjadi dhaif. Nah, apa yang akan kita lakukan pada hadis mubham nih? Kita akan telusuri. Ada enggak di dalam sanad lain disebutkan namanya? Nah, pada kasus ini ada namanya di dalam riwayat Tirmizi, Abu Dawud dan Al-Hakim disebutin siapa namanya rajul ini. Ya, yaitu namanya adalah Yahya ibni Abi Katsir, Yahya ibnu Abi Katsir. Yaitu Al-Hajjaj bin Furafisah an Yahya ibni Abi Katsir an Abi Salamah. Nah, jadi nanti hukumnya itu tinggal kita lihat perawi yang disebutkan namanya itu statusnya bagaimana. Nah, الحالة الثانية أن لا يعرف اسمه لعدم مجيئه من طريق آخر فهذا ضعيف لا يحتج به لأن من شروط القبول عدالة الراوي وضبطه فإذا جهلت عينه بالإبهام جهلت عدالته من باب أولى مثاله ما أخرجه الطيالسي في مسنده قال حدثنا جهير بن يزيد عن عباس بن حليس عن رجل من أهل الكوفة قال كنت في حلقة أبي هريرة رضي الله عنه فقال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من شهد على عبد شهادة ليس لها بأهل فليتبوأ مقعده من النار فهذا الحديث فيه راو مبهم ولم يجئ من طريق آخر ما يبين اسمه فقد أخرجه أحمد عن جهير بن يزيد عن خلاش بن عياش قال كنت في حلقة بالكوفة فإذا رجل يحدث قال كنا جلوسا مع أبي هريرة رضي الله عنه فذكره فالحديث بذلك ضعيف. Karena di dalam semua jalurnya itu semuanya mengatakan an rajul. Ya, jadi tidak disebutkan siapa yang dimaksud dengan rajul tersebut sehingga kita tidak dapat meneliti keadaannya. Nah, ثانيا أن يكون المبهم صحابيا فهذا مقبول عند الجمهور وذلك كأن يقول التابعي الثقة حدثني رجل أو عن رجل من الصحابة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وذلك قال الحافظ ابن حجر في نكته على ابن الصلاح لأن الصحابة عدول كلهم فلا يضر الجهل بأعيانهم نص عليه الإمام أحمد في رواية الأثرم عنه وبه جزم أئمة الحديث والأصول ولا يتجه فيه خلاف مثالهم أخرجه مسلم من طريق ابن شهاب أخبرني أبو سلمة بن عبد الرحمن وسليمان بن يسار مولى ميمونة زوج النبي صلى الله عليه وسلم ورضي عنها عن رجل من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم من الأنصار أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أقر القسامة على ما كانت عليه في الجاهلية. ثانيا المبهم في المتن وهو أن يقع الإبهام في متن الحديث دون سنده فهذا لا خلاف بين العلماء في جواز الاستدلال به ما دام مستوفيا لصفات القبول المشروطة في الصحة والحسن المتقدم ذكرها. Ya, karena kalau sudah masuk di dalam matan, jadi di situ nama itu tidak penting lagi. Jaa a'rabiyun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasulullah mata sa'ah. Di situ adanya orang yang tidak disebutkan namanya tidak penting lagi.
Karena nama di situ tidak lagi penting. Sebab apa? Sebab yang penting adalah apa kandungan hadisnya gitu. Nah, yang berpengaruh itu adalah di dalam sanad. Nah, kalau di dalam sanadnya ada yang mubham, kita lihat kalau selain sahabat, sahabat atau selain sahabat. Kalau sahabat tidak ada masalah. Ya, tidak ada masalah. Misalnya an rajulin min ashabi Rasulillah, sudah enggak apa, selama yang mengatakan an rajulin itu adalah tabi'i yang siqah. Nah, Ashharul musannafati fihi al-asma'ul mubhamah fil anba'il muhkamah lil Khatib al-Baghdadi. Al-isyarat ila al-mubhamat lil Imam an-Nawawi ikhtasarahu min kitab al-Khatib. Gawamidul asma'il mubhamah lil Imam Ibn Bashakwal qala al-Hafidh as-Sakhawi fi Fathil Mughith wa huwa ajma'uha. Al-mustafadu min mubhamatil matni wal isnad lil Hafidh Waliyuddin Abi Zur'ah Ibn al-Hafidh al-Iraqi. Ya, jadi para ulama menelusuri riwayat-riwayat yang di dalamnya terdapat perawi yang mubham. Kemudian ditelusuri yang mubham itu siapa. Ya, maka para ulama mengumpulkan hadis-hadis tersebut dan nama-namanya kalau ditemukan di dalam kitab-kitab yang tadi disebutkan. Antaranya adalah al-asma al-mubhamah, kemudian al-isyarat ila al-mubhamat dan seterusnya. Nah, ad-dha'ifu bisabab at-ta'ni fi dhabt ar-rawi. Ad-dha'ifu bisabab at-ta'ni fi dhabt ar-rawi anwa'un minha al-munkar wa huwa al-hadits al-fard alladhi khalafa ma rawahu ath-thiqah wa kana ar-rawi ba'idan an darajati ad-dhabt wal-itqan. Tariqatu ma'rifatil munkar ardu riwayatir rawi ala riwayati ghairihi min ahli al-hifdhi war-ridha fa in khalafat riwayatuhu riwayatahum aw lam takat tuwafiquhum fa hadithuhu munkar wa yuqabiluhu al-ma'ruf. Mithaluhu ma akhrajahu al-Baihaqi fi ma'rifati sunan wal athar an Abi Sa'id Yahya bin Sulaiman al-Ju'fi qala hadatsani Ibnu Wahb qala akhbarani Yahya bin Ayyub an Yahya bin Sa'id an Ja'far bin Umayyah ad-Damri an Abi anna Sa'b bin Jathamah radhiyallahu anhu ahda lin-nabi sallallahu alaihi wasallam ajza himari wahshin wa huwa bil juhfah fa akala minhu wa akala al-qaum wa qad ja'at an-naqaratu fi hadhihi ar-riwayati min jihatayn al-ula anna fiha rawiyani fihima maqal أحدهما يحيى بن أيوب الغافقي وإن كان بعض المحدثين حسنه فقد تكلم فيه جماعة فقد ضعفه أبو زرعة والأقيلي وقال أحمد كان سيء الحفظ وقال أبو حاتم محله الصدق يكتب حديثه ولا يحتج به وقال النسائي ليس بذاك القوي وقال ابن سعد منكر الحديث وقال الذهبي حديثه فيه مناكير وقال ابن القطان هو ممن قد علمت halu. هو ممن قد علمت حاله ولا يحتج به لسوء حفظه وقال الدارقطني في بعض حديثه اضطراب ثانيهما يحيى بن سليمان الجعفي قال عنه أبو حاتم شيخ وقال النسائي ليس بثقة. الجهة الثانية أن هذه الرواية مع تفرد راوييهما الضعيفين مخالفة لرواية جماعة من الثقات وهي الرواية المعروفة الصحيحة فقد وردت برواية الجم الغفير من الثقات منهم مالك وعبيد الله بن عمر وابن أبي ذئب والليث وابن جريج وسفيان ويونس عن ابن شهاب الزهري عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن عبد الله بن عباس عن الصعب بن جثامة الليثي رضي الله عنهم أنه أهدى لرسول الله صلى الله عليه وسلم حمارا وحشيا وهو بالأبواء أو بودان فرده عليه فلما رأى ما في وجهه قال إنا لم نرده عليك إلا أن حرم. فرواية الأولى تفيد قبول النبي صلى الله عليه وسلم الهدية وأكله منها وأصحابه وهي مخالفة لرواية جماعة من الثقات التي تفيد أنه صلى الله عليه وسلم لم يقبل الهدية وبالتالي لم يأكل منها هو وأصحابه. قال ابن القيم عن الرواية الأولى غلط بلا شك وقد اتفق الرواة أنه لم يأكل منه إلا هذه الرواية الشاذة المنكرة. Jadi mungkar itu ada 3 sifat yang paling utama. Pertama, tafarrudur rawi. Perawinya itu sendirian, tunggal, menyendiri, tidak ada orang lain. Yang kedua, perawi yang tunggal ini dhaif, ya, ba'id an darajati ad-dhabt wal itqan. Artinya dia tidak thiqah, dhaif. Yang ketiga, di samping dia dhaif, bertentangan dengan riwayat orang yang siqah au li jama'atin minas siqah. Jadi 3 sifat ciri utamanya. Pertama, tafarrud, yang kedua dhaif, yang ketiga bertentangan. Maka setiap hadis yang bersifat seperti itu maka namanya mungkar dan hukumnya tidak bisa diamalkan secara mutlak. Contohnya di sini ada hadis dari sahabat yang sama, As-Sa'ab bin Jathamah memberi hadiah kepada Rasulullah
ya, daging zebra, himar wahsy. Pada riwayat yang pertama, Rasulullah menerima bahkan memakan daging zebra tersebut bersama para sahabat. Baik. Yang kedua, dari sahabat yang sama juga memberikan hadiah kepada Rasulullah, ya, daging zebra juga, tetapi di dalam riwayat yang kedua Rasulullah enggak terima, Rasulullah menolak. Baik. Ini peristiwanya sekali. Rasulullah diberi hadiah. Tapi ada yang mengatakan Rasulullah menerima, ada yang mengatakan Rasulullah enggak menerima. Tapi yang benar yang mana? Kita lihat, kita komparasikan antara kedua riwayat tersebut. Dan kita dapati ternyata riwayat yang pertama ini diriwayatkan oleh perawi yang dhaif. Bahkan di situ ada dua perawi yang dhaif. Ya, pada dua tabaqah. Bertentangan dengan riwayat jama'atin minas thiqat. Banyak orang yang sikoh, bukan satu orang. Antaranya Imam Malik, Ubaidullah ibn Umar, Ibnu Dhi'ab, kemudian Imam Al-Lais bin Sa'ad, Ibnu Juraij, kemudian Sufyan, wa Yunus, semuanya meriwayatkan dari Ibnu Syihab, dan mereka mengatakan bahwa Rasulullah tidak menerima pemberian tersebut. Ya, dan ketika itu Rasulullah sedang ihram. Falamma ra'a ma fi wajhi, ketika Rasulullah melihat orang yang memberi hadiah itu kecewa, pemberiannya ditolak oleh Rasulullah, maka Rasulullah menjelaskan, inna lam naruddahu alaika illa anna hurum. Sebenarnya kami tidak menolak pemberianmu, melainkan kami sedang ihram. Karena orang ihram kan tidak boleh memakan hewan buruan, baik itu berburu sendiri atau orang lain berburu. Artinya hewan buruan itu tidak boleh dimakan oleh orang yang sedang ihram. Dan tentu zebra bukan hewan ternak kan? Dia adalah hewan buruan. Ya, maka itu Rasulullah tidak menerimanya. Nah, ini contoh hadis mungkar. Nah, maka hadis mungkar ini sama sekali nggak boleh diamalkan secara mutlak. Kenapa? Karena ada hadis yang ma'ruf. Yang ma'ruf itu adalah lawan dari hadis yang mungkar, yang artinya yang rajih. Ya. Nah, hukmuhu annal munkara dha'ifun mardud wa la yuhtajju bihi bal la yu'malu bihi mutlaqan wa innama yuhtajju bima yuqabilu huwa wal ma'ruf ay ar-rajih. nah. الشاذ وهو الحديث الذي رواه الثقة مخالفا بالسند أو المتن لمن كان أوثق منه أو لجماعة من الثقات ويقابله المحفوظ وهو الراجح. مثال الشذوذ في السند ما رواه البيهقي في السنن الكبرى من طريق حماد بن زيد عن عمرو بن دينار عن أوسجة مولى بن عباس أن رجلا مات على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يدع وارثا إلا مولا له هو أعتقه فأعطاه النبي صلى الله عليه وسلم ميراثه. قال البيهقي قال القاضي هكذا رواه أحمد بن زيد مرسلا ولم يبلغ به ابن عباس. وقد رواه الترمذي والنسائي وابن ماجه وأحمد موصولا من طريق ابن عيينة عن عمرو بن دينار عن أوسجة مولى بن عباس عن ابن عباس رضي الله عنهما وقد تابع ابن عيينة على وصله جماعة منهم ابن جريج وحماد بن سلمة ومحمد بن مسلم الطائفي وهذا هو المحفوظ. وقد خالفهم كما في المثال حماد بن زيد فرواه عن عمرو بن دينار عن أوسجة ولم يذكر ابن عباس بل رواه مرسلا. قال أبو حاتم الرازي المحفوظ حديث ابن عيينة. قال الحافظ ابن حجر في نزهة النظر فحماد بن زيد من أهل العدالة والضبط ومع ذلك رجح أبو حاتم رواية من هم أكثر عددا منه. وقال وعرف من هذا التقرير أن الشاذ ما رواه المقبول مخالفا لمن هو أولى منه وهذا هو المعتمد في تعريف الشاذ بحسب الاصطلاح. انتهى. Jadi bedanya antara syadz dan mungkar itu, kalau yang mungkar itu perawinya dhaif bertentangan dengan yang sikoh, kalau syadz itu perawinya yang sikoh bertentangan dengan riwayat yang lebih sikoh. Ya, seperti kasus di sini hadis diriwayatkan, yang satu meriwayatkannya sebagai hadis yang mursal itu kan terputus sanadnya. Sementara yang lain meriwayatkan sebagai hadis yang mausul. Mana yang benar? Hadis itu kan tidak mungkin disifati dengan dua sifat yang berbeda, mursal dan mausul, terputus dan tidak terputus. Itu kan tidak mungkin. Pasti ada yang salah dan yang benar. Maka di sini harus ditarjih. Kita lihat mana perawi yang lebih kuat dan mana sehingga kita bisa menguatkan, dan yang satunya akan kita tinggalkan. Dan ternyata di sini yang meriwayatkannya secara mursal adalah Hammad bin Zaid. Dia adalah min ahlil adalati wad dhabt. Dia adalah orang yang siqah. Tapi sayang, ya,
riwayatnya bertentangan dengan riwayat jama'atin minas thiqat, yaitu bertentangan dengan Sufyan ibnu Uyainah. Kalau Sufyan ibnu Uyainah dengan Ahmad bin Zaid saja mungkin sebanding, tapi masalahnya Sufyan ibnu Uyainah tidak sendirian, ada Ibnu Juraid, ada Hamad bin Salamah, ada Muhammad ibnu Muslim at-Taifi. Ya, maka yang rojih di sini adalah riwayat yang mausul, yang tersambung. Nah, مثال الشذوذ في المتن ما رواه أبو داود والترمذي من حديث عبد الواحد بن زياد عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه مرفوعا إذا صلى أحدكم ركعتي الفجر فليضطجع عن يمينه. قال البيحقي خالف عبد الواحد العدد الكثير في هذا فإنما رواه من فعل النبي صلى الله عليه وسلم لا من قوله. وانفرد عبد الواحد من بين ثقات أصحاب الأعمش بهذا اللفظ. وقد رواه محمد بن إبراهيم التيمي عن أبي صالح السمان عن أبي هريرة رضي الله عنه حكاية عن فعله. قال البيحقي هذا أولى أن يكون محفوظا لموافقته سائر الروايات عن عائشة وابن عباس رضي الله عنهم. ya, jadi tadi itu syadz pada sanad dan syadz pada matan. Syadz pada matan di sini hadis idza shalla ahadukum raka'atil fajri falyattaji' an yaminihi. Itu kan jadi hadis qauli. Sementara selain Abdul Wahid bin Ziyad itu meriwayatkan bahwa hadis ini bukan qaul Nabi tapi perbuatan Nabi. Yang redaksinya adalah anna Nabi sallallahu alaihi wasallam idza shalla rak'atail fajri ittaja'a an yaminihi. Memang apa bedanya antara qaul dan fi'il? Tentu di dalam nanti kita berbicara tentang dalalah, ya tentu dalalatul fi'il dan dalalatul qaul itu berbeda dari segi khusus dan umumnya itu. Sehingga ini nanti akan bermanfaat di dalam mentarjih riwayat. Ya, ketika ada riwayat yang bertentangan. Ya, jadi riwayat yang mahfuz adalah riwayat yang menyatakan bahwa itu adalah perbuatan Nabi, bukan perintah Nabi. Nah, قلت وقد رواه عن أبي صالح غير محمد بن إبراهيم سهيل بن أبي صالح كما عند النسائي وابن ماجه. ومن أمثلة الشاذ في المتن أيضا ما رواه الدارمي من طريق موسى بن علي عن أبيه عن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم عرفة وأيام التشريك أيام أكل وشرب فإن المحفوظ في ذلك إنما هو أيام التشريك أيام أكل وشرب وقد جاء الحديث من جميع الطرق على هذا الوجه. وأما زيادة يوم عرفة فيه فإنما جاء بها موسى بن علي بن رباح عن أبيه عن عقبة بن عامر رضي الله عنه غير أن هذا الحديث قد حكم بصحة ابن خزيمة وابن حبان والحاكم وقال إنه صحيح على شرط مسلم والترمذي وقال إنه حسن صحيح وكأنهم جعلوها من قبيل زيادة الثقة التي ليس فيها شيء من المنافاة لإمكان حمله على حاضر عرفة فإن الصوم مكروه لهم في ذلك اليوم وكان مستحبا لغيرهم. انتهى من كتاب توجيه النظر. ومن ذلك أيضا ما أخرجه أبو داود والنسائي من طريق الثوري عن أبي قيس الأودي عن هزيل بن شرحبيل عن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه مسح على الجوربين والنعلين. فهذا الحديث شاذ ومخالف لما رواه جماعة من التابعين عن المغيرة منهم عروة بن المغيرة وحمزة بن المغيرة وبكر بن عبد الله المزني وعبد الرحمن بن أبي نعم وأبو سلمة وعمرو بن وهب الثقفي وقبيصة بن برمة وأبو السائب مولى هشام بن زهرة وأبو بردة ورواد مولى المغيرة وغيرهم وكلهم قالوا فيه مس على الخفين أو مس على خفي بالإضافة إلى انفراد أبي قيس عن هزيل. هذا مع أن أبا قيس وهزيلا ثقتان من رجال الصحيح ولكن رجحت رواية من هم أكثر عددا منه لأن الجمع أبعد عن الخطأ من الفرد فهم أولى بالتقديم. قال النسائي ما نعلم أن أحدا تابع أبا قيس على هذه الرواية والصحيح عن المغيرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم مسح على الخفين. انتهى. Jadi ada perbedaan riwayat dari Al-Mughirah bin Syu'bah tentang al-masih ala al-khuffain. Ya. Huzail dan Abu Qais meriwayatkan bahwa Al-Mughirah, hadis Al-Mughirah itu bunyinya adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam masaha 'alal jawrabaini wan na'lain. Ya.
Sementara hadis Al-Mughirah itu meriwayatkan hadis tentang al-mashu itu cuman sekali saja. Tapi para periwayat itu berbeda, ada yang mengatakan masaha 'alal jawrabaini wan na'laini, ada yang mengatakan masaha 'alal khuffaini aw 'ala khuffaihi. Nah, setelah ditelusuri turuknya, ternyata Huzail dan Abu Qais ini sendirian gitu. Tidak ada sanad selain sanad ini yang mengatakan bahwa Rasulullah masaha 'alal jawrabaini wan na'laini. Sementara semua orang yang meriwayatkan dari Al-Mughirah bin Syu'bah selain Huzail bin Syurahbil, itu semua mereka mengatakan masaha 'ala khuffaihi atau masaha 'alal khuffaini. Ya, jadi riwayat Huzail walaupun dia siqah tapi bertentangan dengan jama'atin minas siqat minat tabi'ina ar-rawina 'anil Mughirah bin Syu'bah. Nah, حكم الشاذ أن الشاذ من أنواع الضعيف فهو مردود لانفراده وقد تقدم أن من شروط الصحة والقبول سلامة الرواية من الشذوذ فإن وجد فيها الشذوذ فلا يحتج بها وإنما يحتج بما يقابلها وهو المحفوظ أي الراجح ولكن إذا زاد ثقة زيادة مستقلة مع احتمال أن يكون الآخرون اختصروها فإن زيادته مقبولة وتسمى زيادة الثقة ولا تسمى شاذا كما سيأتي الكلام jadi ada masalah yang mungkin agak mirip dengan syadz tapi bukan syadz, tapi terkadang bisa jadi syadz juga, yaitu apabila ada tambahan redaksi di dalam hadis yang tidak disebutkan oleh perawi lain. Nah, contohnya tadi juga pernah disebutkan sebelumnya, yaumu arafata wa ayyamut tasyriq ayyamu aklin wa syurbin. Hari Arafah dan hari tasyrik adalah hari makan dan minum. Riwayat ini hanya diriwayatkan oleh siapa? Oleh Musa bin Ali bin Rabah. Semua orang yang lain meriwayatkan ayyamut tasyrik saja, tidak menyebutkan yaumu arafah. Ya, sebab hari Arafah itu kan bukan hari makan dan minum. Itu adalah hari berpuasa. Sementara hari makan dan minum itu adalah ayyamut tasyrik. Nah, tapi di sini ditambahin yaumu arafah. Ya. Nah, kalau kita terapkan kaidah ilmu hadis, ini akan masuk dalam kaidah syadz. Kenapa? Karena yang menyebutkan yaumu arafah ini sendirian, yaitu Musa bin Ali bin Rabah. Sementara orang lain semuanya mengatakan tidak ada yang menyebutkan yaumu arafah. Nah, tapi bisa juga dimasukkan dalam kategori ziyadatus siqah. Kapan? Kalau tidak ada pertentangan antara redaksi yang mengandung ziyadah dengan yang tidak ada ziyadah. Nah, misal di sini yaumu arafah wa ayyamut tasyrik. Ya, bertentangan tidak dengan ayyamut tasyrik saja. Ya, dari satu segi dia bertentangan. Kenapa? Karena yaumu arafah itu bukan hari makan dan minum. Justru pada hari itu kita disunnahkan untuk berpuasa. Tapi ada yang menganggapnya ini sebagai ziyadatus siqah, tambahan dari orang yang siqah. Dan tambahan dari orang yang siqah itu diterima, artinya bisa diambil. Terus penafsirannya bagaimana? Ya, penafsirannya adalah kalau hadis ini ditujukan kepada orang yang tidak berhaji, ya, artinya hari yaumu arafah wa ayyamut tasyrik ini ditujukan kepada orang yang berhaji, di mana orang berhaji kan tidak disunahkan berpuasa pada hari Arafah. Ya. Sementara orang yang tidak berhaji, nah, yaumu arafah itu adalah hari disunahkan untuk berpuasa. Nah, maka kalau dilihat dari sudut pandang itu bahwa hadis ini ditujukan kepada orang yang berhaji, maka yaumu arafah ini masuk dalam kategori ziyadatus siqah, penambahan redaksi dari orang yang siqah. Ya. Dan di dalam kalau dalam ulama fikih memang semua jumhur menerima ziyadatu as-siqah. Ya. Nah, maka di sini perlu dijelaskan ziyadatus siqah dan hukumnya supaya tidak keliru antara ziyadatus siqah dan syadz. Nah, ziyadatus siqati wa hukmuha. Ziyadatus siqati hiya an yatafarrada ar-rawi bi ziyadatin fil hadithi an baqiyati ar-rawi an syaikhin lahum
أقوال العلماء في حكمها. القول الأول أن زيادة الثقة مقبولة مطلقا سواء وقعت ممن روى الحديث ناقصا أم غيره، وسواء تعلق بها حكم شرعي أم لا، وسواء غيرت الحكم الثابت أم لا، وسواء أوجبت نقض أحكام ثبتت بخبر ليس هي فيه أم لا، وهو مذهب الجمهور من الفقهاء وأصحاب الحديث كما حكاه الخطيب عنهم. Ya, jadi kalau menurut jumhurul fuqaha itu ziyadatu siqah maqbulah mutlaqan. Secara mutlak diterima, bertentangan tidak bertentangan, yang penting tambahan dari siqah itu diterima. Kenapa? Karena ulama fikih itu mensyaratkan hadis sahih itu cuma 3 syarat saja. Tisalus sanad, adalatur rawi, dhabtur rawi. Tidak disyaratkan intifa'us syuzuz dan adamul illah. Intifa'us syuzuz dan adamul illah itu hanya syarat yang syarat khusus bagi ulama hadis, artinya standarnya berbeda gitu ya. Maka mereka menerima ziyadatu as-siqah. Tapi muhaddisin karena mereka mensyaratkan tidak ada syuzuz, artinya tidak ada pertentangan, maka dilihat dulu bentuk ziyadah ini apakah bertentangan atau tidak bertentangan. Nah, Al-qaulu tsani annaha la tuqbalu mutlaqan la mimman rawahu naqisan wala min ghairihi. Hukiya dzalika an qaumin min ashabil hadits fima dzakarahu al-khatib fil kifayati wa ibn as-sabbagh fil 'uddah. Al-qaulu tsalitsu annaha tuqbal in zadaha ghairu man rawal haditsa naqisa wa la tuqbal mimman rawahu marratan naqisa. Hakahu al-khatib fil kifayati an firqatin min asy-syafi'iyyah. Al-qaulu ar-rabi' wa huwa alladhi irtadahu ibn as-salah wa ghairuhu anna az-ziyadata ala thalathati anwa' fa hiya imma an takuna ziyadatu ghairu munafiyatin lima laysat fihi wa imma an takuna mukhalifatan wa munafiyatan lima rawahu thiqat wa imma an takuna baina hatainil martabatain wa bayanu dhalika kattali anwa'u ziyadati thiqat an takuna ghayra munafiyatin lima laysat hiya fihi wa hukmuha annaha maqbulatun li annaha fi hukmil hadithil mustaqil alladhi yanfaridu bihi thiqah wa la yarwihi an shaykhihi ghayruhu mithaluhu ما أخرجه مسلم عن علي بن مسهر عن الأعمش عن أبي صالح وأبي رزين عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا ولغ الكلب في إناء أحدكم فليغسله 7 مرات فزاد علي بن مسهر فليرقه وليغسله 7 مرات فقوله فليرقه زاده علي بن مسهر عمن روى الحديث عن الأعمش كأبي معاوية وغيره فهذه الزيادة أي قوله فليرقه صحيحة ومقبولة عند من يرى نجاسة سؤر الكلب ولعابه وممن صححها وقبلها الإمام مسلم والدارقطني وابن حبان وغيرهم ولكنها غير صحيحة عند من يرى طهارة سؤر الكلب كالإمام البخاري ولذلك ترك هذه الزيادة لأنها غير ثابتة عنده وممن لم يقبلها أيضا الإمام النسائي وحمزة الكيلاني وغيرهم. Jadi pendapat yang keempat menyatakan bahwa kita harus melihat dulu bentuk ziyadah siqah ini, keadaannya. Pertama, kalau dia tidak bertentangan dengan yang tidak ada ziyadah, maka hukumnya maqbulah. Karena dia akan menjadi seperti hadis yang independen, berdiri sendiri. Ya, contohnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza walaghal kalbu fi ina'i ahadikum falyaghsilhu 7 marrat." Ya, apabila ada anjing yang minum di wadah, maka hendaklah dia membasuhnya, mencucinya sebanyak 7 kali. Nah, ada tambahan di dalam riwayat, yaitu tambahan lafaz falyurikhu. Hendaklah dia menumpahkan airnya, setelah itu baru dicuci. Tapi apa bedanya? Yang pertama tidak ada perintah untuk menumpahkannya, itu artinya airnya tidak najis. Tapi kalau ada perintah menumpahkan berarti airnya najis. Nah, karena di sini ada 2 pendapat ulama, ada yang mengatakan bahwa air liur anjing itu tidak najis. Ada yang mengatakan najis. Ya. Yang mengatakan air liurnya itu tidak najis, maka falyurikhu ini tidak sahih, tidak diterima. Tapi kalau mengatakan kalau mengatakan air liur itu tidak najis, maka tambahan falyurikhu itu tidak sahih. Antaranya yang mengatakan bahwa air liur anjing itu tidak najis adalah Imam
Bukhari. Oleh sebab itu Imam Bukhari tidak meriwayatkan redaksi falyurikhu ini. Ada di dalam riwayat Imam Muslim. Sebab Imam Bukhari berpendapat bahwa su'rul kilab itu tahir, bekas minum anjing itu hukumnya suci. Tapi Imam Muslim dan lain sebagainya, ya, imam lain sebagainya berpendapat sebaliknya, ya, bahwa air liur anjing itu najis, maka falyurikhu itu sesuai. Artinya kalau najis ya berarti harus ditumpahkan. Ya kalau enggak najis berarti tidak ditumpahkan. Ya, dan ini adalah pendapat perbedaan para ulama di dalam memandang satu hadis. Ya, dan perbedaan para ulama ini sebenarnya mengandung keluasan, ya, keluasan fikih, ya, sehingga itu akan menjadi rukhsah bagi umat ini. Nah, ini contoh ziyadah yang tidak bertentangan bagi yang memandang bahwa su'rul kilab itu adalah najis. Jadi tambahan falyurikhu ini sesuai, yaitu falyurikhu, yaitu hendaklah dia menuangkan. Taib yang kedua, أن تكون مخالفة ومنافية لما رواه الثقات وحكمها أنها مردودة لأن الحديث في هذه الحالة يكون شاذا مثاله ما تقدم في الحديث الشاذ كحديث المسح على الجوربين والنعلين وحديث نفي قراءة البسملة في الفاتحة وغيرهما. أن تكون بين هاتين المرتبتين بأن تكون مخالفة لما ليست فيه بتقييد المطلق مثلا وحكمها أن هذه الزيادة مقبولة على الصحيح مثاله ما أخرجه الشيخان واللفظ لمسلم من طريق الوليد بن العيزار عن أبي عمرو الشيباني عن ابن مسعود رضي الله عنه قال سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم أي الأعمال أفضل قال الصلاة لوقتها فزاد محمد بن بشار بندار والحسن بن مكرم في روايتهما في أول وقتها وقد صحح هذه الزيادة الحاكم وابن حبان قال الحاكم فقد صحت هذه اللفظة باتفاق الثقتين بندار بن بشار والحسن بن مكرم على روايتهما عن عثمان بن عمر وهو صحيح على شرط الشيخين ولم يخرجه وقوله لوقتها مطلق فقيدته الزيادة في قوله في أول وقتها فهذه الزيادة مقبولة. Jadi dia punya tiga keadaan. Pertama, tidak bertentangan, maka makbul secara mutlak. Yang kedua, bertentangan, maka itu masuk dalam kategori syadz. Ketiga, bertentangan dan tidak bertentangan. Maksudnya apa? Dia bertentangan tapi sifatnya adalah taqyid mutlak. Nah, misalnya ada hadis Rasulullah ditanya, ayyul a'mal afdal? Apa amal yang paling mulia? Paling afdal? Rasulullah menjawab, as-salatu liwaqtiha. Salat pada waktunya. Dalam riwayat lain ada tambahan, ya, ada tambahan di dalam redaksi menyatakan ayyul a'mali afdal qala as-salatu fi awwali waqtiha. Tapi apa perbedaan antara as-salatu li waqtiha dengan as-salatu fi awwali waqtiha? Ya, kalau as-salatu li waqtiha itu umum, mencakup awal waktu, pertengahan waktu, di akhir waktu, yang penting pada waktunya. Nah, ini kan mutlak, tidak diqaid dari awal waktu, pertengahan waktu, atau akhir waktu. Nah, riwayat yang ada tambahan ini mengqaid keutamaan itu pada awal waktu. Jadi tidak bertentangan, adanya pertentangan, tapi sifatnya taqyid mutlak. Ya, mentakyid keutamaan itu bagi yang sholat di awal waktu. Ya, maka di sini fi awwali waqtiha, tambahan awal ini adalah taqyid kepada liwaqtiha. Ya, maka ini tambahannya ini dinamakan ziyadatus thiqat yang maqbulah. Ya. Ya, jadi diskusi para ulama itu sampai level ke sana gitu. Setiap redaksi, bahkan setiap harokat baris itu didiskusikan. Ya, karena ada implikasi hukum di dalamnya yang harus dijelaskan. Nah, al-mu'allal. Al-mu'allal wa huwa ibaratun 'anil hadits alladhi ittala'a an-naqidu fihi 'ala 'illatin khafiyatin qadihatin fi sihhatihi ma'a anna dhahirahu salamatu minha. Wa yusammunahu al-ma'lul wa huwa lahn li'anna isma al-maf'uli min a'alla
لا يأتي على المفعول بل والأجود فيه المعل بلام واحدة لأنه مفعول أعل قياسيا وأما المعلل فمفعول علل وهو في اللغة بمعنى ألهاه بالشيء وليس هذا الفعل بمستعمل في كلامهم. قال الحافظ ابن حجر وهو من أقمض أنواع علوم الحديث وأدقها ولا يقوم به إلا من رزقه الله تعالى فهما ثاقبا وحفظا واسعا ومعرفة تامة بمراتب الرواه وملقة قوية بالأسانيد والمتون كعلي بن المديني وأحمد بن حنبل والبخاري ويعقوب بن شيبة وأبي حاتم وأبي زرعة والدارقطني وقد تقصر عبارة المعلل عن إقامة الحجة على دعواه كالصيرفي وقد تقصر عبارة المعلل عن إقامة الحجة على دعواه كالصيرفي في نقد الدينار والدرهم. Ya, artinya saking halusnya ya masalah illah ini oleh sebab itu tidak bisa tidak banyak orang yang berbicara tentang ilal hadis itu ya melainkan beberapa ulama yang disebutkan tadi antaranya Imam Ali bin Madini, Ahmad bin Hanbal, Al-Bukhari, Ya'qub bin Syaibah, kemudian Ibnu Abi Hatim dan Abu Zur'ah dan Ad-Daraqutni. Ini yang dikenal sebagai pakar illah di dalam ilmu hadis. Dan kata Al-Hafidz Ibnu Hajar karena saking halusnya ilmu ini, terkadang orang yang mengetahui di situ ada illah, dia tidak bisa menjelaskan ada illah. Dia cuma tahu di situ ada kejanggalan, tapi kejanggalannya apa? Karena dia menghukum terkadang berdasarkan pengalaman, berdasarkan feelingnya. Nah, sehingga ketika ditanya apa ilahnya, ya ada janggal aja seperti itu. Itu yang dimaksud waqad taqsuru ibaratul muallili an iqamatil hujjati ala da'wahu. Kenapa? Karena memang bihukmil khibrati wa kathrati al mu'alajah. Nah, أجناس العلل للعلل أجناس كثيرة وقد قسم الحاكم في معرفة علوم الحديث أجناس العلل إلى 10 علل وهذا على سبيل المثال للحصر وقد لخص السيوطي تلك العلل في التدريب مع ذكر أمثلة كل منها فليراجع الكتاب المذكور من أحب أن يتوسع فيها. مواضعها علة في السند علة في المتن علة في السند والمتن. أولا العلة في السند مثاله ما روى ابن جريج عن موسى بن عقبة عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من جلس في مجلس فكثر فيه لغته فقال قبل أن يقوم من مجلسه ذلك سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك إلا غفر له ما كان في مجلسه ذلك. هذا الحديث ظاهر الصحة ولكن فيه علة خفية قادحة. قال الحاكم هذا حديث من تأمله لم يشك أنه من شرط الصحيح وله علة فاحشة. قلت أما علته فإن موسى بن إسماعيل رواه عن سهيل المذكور عن عون بن عبد الله وبهذا أعله البخاري فقال هو مروي عن موسى بن إسماعيل أما موسى بن عقبة فلم يذكر له سماع من سهيل بن أبي صالح. Jadi hadis ini tentang kafaratul majlis ini dengan sanad yang disebutkan ini dia mu'allal atau ma'lul atau mu'al, artinya ada illah. Berarti hadis itu dhaif dong. Ya dengan sanad yang disebutkan ini. Oleh sebab itu Imam Bukhari menyebutkan illahnya. Illahnya apa? Di situ ada kekeliruan di dalam sanad. Kenapa? Karena yang meriwayatkan sebenarnya adalah Musa bin Ismail, bukan Musa bin Uqbah. Jadi di dalam riwayat Ibnu Juraid mengatakan an Musa bin Uqbah. Kata Imam Bukhari Musa bin Uqbah enggak pernah meriwayatkan hadis ini. Karena sama sekali Musa bin Uqbah itu enggak pernah meriwayatkan dari Suhail bin Abi Saleh. Ya. Nah. Kemudian Musa bin Ismail meriwayatkan hadis itu, yang meriwayatkan dari Suhail bin Abi Saleh itu adalah Musa bin Ismail, bukan Musa bin Uqbah. Kemudian kesalahan yang kedua, Suhail bin Abi Saleh itu tidak meriwayatkan hadis ini dari Abu Hurairah, tapi dari Aun bin Abdullah. Ya, dari Aun bin Abdullah. Ya, dari ayahnya. Tadi dari Suhail bin Abi Saleh an abihi.
dari ayahnya yaitu Abu Saleh As-Samman. Nah, di sini kesalahan yang kedua, dia mengatakan an abihi. Sebenarnya yang benar adalah an Aun ibni Abdullah an Abi Hurairah. Nah, jadi di situ ada istilahnya ada salah jalur lah. Ya, salah jalur. Nah, ini kritikan Imam Bukhari kepada sanad Ibnu Juraid dari Musa bin Uqbah. Imam Bukhari betul-betul tahu bahwa Musa ibn Uqbah ini sama sekali nggak pernah bertemu dengan Suhail bin Abi Soleh, jadi nggak mungkin dia meriwayatkan hadis ini. Nah, ada kekeliruan di situ. Sebab apa? Sebab mungkin salah sebut atau gimana. Seharusnya Musa bin Ismail. Ya. Nah, tentu ini orang yang memang sudah betul-betul pakar dan mengetahui perawi-perawi dan dari siapa dia meriwayatkan, itu baru bisa berbicara tentang illah hadis. Nah, ya, jadi hadis ini sahih enggak ya? Dengan sanad yang disebutkan oleh Imam Bukhari ya sahih. Ya, tapi dengan sanad yang tadi itu yang mu'allal. Nah, ثانيا العلة في المتن مثاله ما أخرجه أبو داود وابن ماجه وأحمد وغيرهم عن سفيان عن سلمة بن كهيل عن عيسى بن عاصم عن زير بن حبيش عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الطيرة شرك وما منا إلا ولكن الله يذهبه بالتوكل فهذا الحديث صحيح ظاهرا سندا ومتنا إلا أن متنه معلول بعلة خفية في قوله وما منا إلا قال البخاري كان سليمان بن حرب يقول في هذا الحديث وما منا ولكن يذهبه بالتوكل قال سليمان هذا عندي قول عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال الخطابي قوله وما منا إلا معناه إلا أن يعتريه التطير ويسبق إلى قلبه الكراهة فيه فهذف اختصارا للكلام واعتمادا على فهم السامع انتهى ولكن الله يذهبه بالتوكل أي يزيل أثر ذلك الوهم المكروه بسبب الاعتماد عليه تعالى والاستناد إليه سبحانه انتهى. Ya, kalau ilahnya di sini tadi seolah-olah semuanya ini dari hadis Rasulullah. At-tiyaratu syirk. Ya, at-tiyarah itu yang disebut di dalam hadis la adwa wala tayr. Ya, tiyarah itu ya takut ada perasaan sial gitu. Ya, ketika melihat burung di perjalanan, oh ini tanda sial. Nah, itu adalah bentuk dari kesyirikan. Wa ma minna illa walakinnallaha yudhibuhu bitawakkul. Ini seakan-akan semuanya hadis Rasulullah. Nah, tetapi Sulaiman mengatakan, kata Sulaiman ibnu Harb mengatakan wa ma minna ini itu bukan dari hadis Nabi, itu adalah dari kalam Ibnu Mas'ud, sahabat yang meriwayatkan hadis ini. Ya, karena Rasulullah SAW di dalam seluruh jalur periwayatan itu hanya berbicara tentang at-tiyaratu syirk itu. Sementara wa minna ini ya itu adalah penjelasan dari Ibnu Mas'ud yang menjelaskan bahwa wa ma minna illa, artinya ya secara naluri terkadang kita memang ada rasa perasaan takut sial dan lain sebagainya gitu. Oh ini pertanda enggak baik, itu pasti ada rasa-rasa seperti itu. Tapi kata beliau walakinnallaha yudhibuhu bitawakkul, tapi Allah akan menghilangkan rasa itu dengan tawakal. Ya, jadi itu adalah penjelasan Ibnu Mas'ud. Nah, jadi ilahnya di situ adalah al-idraj. Ada idraj di dalam hadis ini, ada penyisipan ya yang tidak kelihatan. Nah, ثالثا العلة في السند والمتن معا مثاله ما روي عن معمر عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا وقعت الفأرة في السمن فإن كان جامدا فألقوها وما حولها وإن كان مائعا فلا تقربوه وهذا الحديث ظاهره الصحة ولذلك صححه جماعة ولكن أئمة الحديث طعنوا فيه من جهة إسناده ومتنه أما من جهة الإسناد فإن الرواة عن الزهري كمالك وغيره يروون هذا الحديث عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس رضي الله عنهم عن ميمونة رضي الله عنها وهو المخرج في الصحيح فهذا الإسناد مغير لإسناد معمر وأما من جهة المتن فالحديث الذي رواه الحفاظ عن الزهري ليس فيه هذا التفصيل المذكور في حديث معمر وإنما سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن فأرة وقعت في السمن فقال ألقوها وما حولها فقلوها
وفي ذلك يقول الإمام الترمذي هذا خطأ أخطأ فيه معمر والصحيح حديث الزهري عن عبيد الله عن ابن عباس عن ميمونة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل عن فأرة سقطت في سمن فقال ألقوها وما حولها فاطرحوه وكلوا سمنكم أخرجه البخاري في صحيحه. Ya, ini juga illah pada matan dan sanad. Matannya di situ salah jalur. Seharusnya Zuhri dari Abu Salamah dirubah menjadi Zuhri an Salim an Ibni Umar. Seharusnya Zuhri an Abi Salamah an Abi Hurairah. Ya, kemudian pada matannya juga di situ ada illah yang tidak disebutkan oleh, artinya ada tambahan yang tidak disebutkan oleh para hufaz, yaitu ada perincian, yaitu kalau ada tikus mati yang jatuh di samnah itu minyak itu saya kayak blue band gitu, kayak minyak mentega ya. Kalau hadis yang pertama itu fa in kana jamidan, kalau menteganya itu jamid, kental, tidak mencair, ya sudah buang tikusnya dan yang ada di sekitarnya yang tersentuh oleh minyak ataupun mentega yang tersentuh oleh tikus tersebut. Tapi kalau ma'ian, kalau dia cair, sudah buang semua. Nah, sementara di dalam hadis yang tidak ada illah, justru tidak ada rincian seperti itu, ya, tidak ada rincian seperti itu, yaitu redaksinya Rasulullah SAW ditanya tentang fa'rah, tikus yang jatuh di mentega, maka kata Rasulullah alquha wa ma haulaha fatrahuhu wa kulu samnakum, ya, buang tikusnya dan yang sekitarnya, kemudian makanlah mentega kamu. Jadi tidak ada rincian kalau dia kental buat lakukan seperti ini, kalau dia cair lakukan seperti ini, tidak ada ya. Jadi Rasulullah cuma memerintahkan buang dan yang sekitarnya, kemudian sisanya makan ya. Dan itu yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari. Nah, Aqsamul ilal min haitsul qaduhu wa adamuh. Illatun qadihatun fis sanadi wal matni, illatun qadihatun fis sanadi faqat, illatun qadihatun fil matni faqat. Awalan al-illatul qadihatu fis sanadi wal matni ma'an. Mithaluhu ma akhrajahu an-Nasa'i wa Ibnu Majah min hadithi Baqiyah an Yunus an Az-Zuhri an Salim an Ibni Umar radhiyallahu anhuma 'anil Nabi sallallahu alaihi wasallam qala man adraka rak'atan min salatil jumu'ah wa ghairiha faqad adrak. وفي هذه الرواية علتان إحداهما علة في السند وهي أن الصحيح الزهري عن أبي سلمة عن أبي هريرة وليس الزهري عن سالم عن ابن عمر. قال أبو الفضل المقدسي تفرد به بقية عن يونس عن الزهري عنه. والثانية علة في المتن وهي ذكر الجمعة فيها لأن الصواب عدم ذكرها. وفي ذلك يقول ابن أبي حاتم في علله سألت أبي عن هذا الحديث فقال هذا خطأ في المتن والإسناد إنما هو عن الزهري عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من أدرك من صلاة ركعة فقد أدركها. وأما قوله من صلاة الجمعة فليس في هذا الحديث فوهم في كليهما انتهى. وقال الدارقطني والصحيح قول ابن المبارك ومن تابعه عن جماعة فيهم معمر عن الزهري عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه من أدرك من الصلاة وتابعه عبد الرزاق انتهى. ونقل ابن الجوزي في العلل المتناهية عن ابن حبان أن هذا الحديث خطأ إنما الخبر من أدرك من الصلاة ركعة وذكر الجمعة أربعة أنفس عن الزهري عن أبي سلمة كلهم ضعاف. Jadi ilahnya di dalam matan itu pada penyebutan Jumat. Karena hadis itu cuma menyebutkan man adraka minas salat, salat secara mutlak. Tidak ada yang menyebutkan salat Jumat, ya, melainkan perawi yang dhaif. Ya, maka ilahnya pada sanad dan pada matan. Ya, otomatis akan mendhaifkan kedua-duanya, dhaif dari segi sanad dan dhaif daripada segi matan. Nah, ثانيا العلة القادحة في السند دون المتن مثاله ما رواه يعلى بن عبيد الطنافسي عن سفيان الثوري عن عمرو بن دينار عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال البيعان بالخيار الحديث. فهذا إسناد متصل بنقل العدل عن العدل ولكنه معلل غير صحيح والمتن عن كل حال صحيح. والعلة فيه قوله
عمرو بن دينار عن ابن عمر إنما هو عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر هكذا رواه الأئمة وهم الفضل بن دكين ومحمد بن يوسف الفريابي وأحمد بن حنبل وقتيبة بن سعيد وغيرهم من أصحاب سفيان عنه فوهم يعلى بن عبيد وعدل عن عبد الله بن دينار إلى عمرو بن دينار وكلاهما ثقة ولذلك لا يضر بالمتن وقد ثبتت روايته عن أحدهما وإنما يضره إذا كان أحدهما ثقة والآخر ضعيف. Ya, sebenarnya ini contoh ini juga bisa masuk dalam kategori syadz. Kenapa? Karena di sini Ya'la bin Ubaid At-Tanafisi riwayatnya penyebutan sanadnya berbeda dengan yang disebutkan oleh jamaah minal huffaz. Ya, jadi antara illah dan syadz itu bisa tadakhul. Karena illah itu artinya sebab yang tersembunyi, yang tidak kelihatan. Kalau dilihat secara zahir sahih, tapi di situ ada masalah. Nah, tapi di sini karena apa? Yang bermasalah itu adalah pada salah penyebutan orang yang seharusnya Abdullah bin Dinar ditukar menjadi Amr bin Dinar. Oleh sebab itu matanya tidak bermasalah. Kenapa? Karena kedua-duanya sikoh. Kalaupun ternyata benar dari Amr bin Dinar, dia sikoh. Kalaupun dari Abdullah bin Dinar juga sikoh, jadi nggak masalah. Yang berbahaya itu kalau satunya sikoh, satunya dhaif, dan ada kemungkinan riwayat itu dari yang dhaif. Ya. Nah, ini juga bisa contohnya ini masuk dalam contoh hadis maqlub juga. Kenapa? Karena tertukar, seharusnya Abdullah bin Dinar menjadi Amr bin Dinar. Ya. Nah. ثالثا العلة القادحة في المتن دون السند مثاله حديث مسلم من رواية الأوزاعي عن قتادة أنه كتب إليه يخبره عن أنس رضي الله عنه أنه حدثه أنه قال صليت خلف النبي صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وعمر وعثمان رضي الله عنهم فكانوا يستفتحون بالحمد لله رب العالمين لا يذكرون بسم الله الرحمن الرحيم في أول قراءة ولا في آخرها. وقد أعل الإمام الشافعي رضي الله عنه وغيره هذه الزيادة وهي قوله لا يذكرون بسم الله الرحمن الرحيم في أول قراءة ولا في آخرها بأن 7 أو 8 خالفوا في ذلك واتفقوا على الاستفتاح بالحمد لله رب العالمين ولم يذكروا البسملة والمعنى أنهم يبدأون بأم القرآن قبل ما يقرأوا بعدها كما في رواية الدارقطني فكانوا يستفتحون بأم القرآن لا أنهم يتركون البسملة فكأن بعض رواته فهم من الاستفتاح بالحمد نفي البسملة فصرح بما فهمه وهو مخطئ في ذلك ويؤيد هذا أن أنس رضي الله عنه كما رواه أحمد وابن خزيمة والدارقطني وصححه لم يروي نفي البسملة بل إنه لما سئل أكان النبي صلى الله عليه وسلم يستفتح بالحمد لله رب العالمين أو بسم الله فقال للسائل إنك لا تسألني عن شيء ما أحفظه وما سألني عنه أحد. Ya, ini antara hadis yang dikritik di dalam Sahih Muslim, yaitu di mana Sayyidina Anas mengatakan shallaitu khalfan Nabi, saya sholat di belakang Nabi, di belakang Abu Bakar, di belakang Umar, di belakang Utsman. Fakanu yastaftihuna bilhamdulillahi rabbil alamin. Semua memulai bacaan dengan alhamdulillahi rabbil alamin. La yadhkuruna bismillahirrahmanirrahim fi awwali qiraatin wala fi akhirih. Tidak ada yang menyebut bismillah di awal bacaan atau di akhir bacaan. Nah, ini di dalam riwayat Imam Muslim. Di dalam riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim, yaitu dalam dari jalur lain, yaitu yang muttafaq alaihi, itu diriwayatkan hanya sampai shallaitu khalfan Nabi sallallahu alaihi wasallam wa Abi Bakr wa Umar wa Utsman fakanu yastaftihuna bilhamdulillahi rabbil alamin, titik sampai di situ. Nah, di sini ada tambahan la yadhkuruna bismillahirrahmanirrahim. Ini kata Imam Syafi'i ini ma'lul atau ini mu'allal. Kenapa? Karena tambahan ini tidak benar katanya. Ya. Kenapa? Karena walaupun hadis ini diriwayatkan oleh Imam Malik, yaitu tambahan itu juga diriwayatkan oleh Imam Malik, tapi ada 7 orang atau 8 orang yang bertentangan dengan Imam Malik. Yang mana semuanya yang 7 atau 8 orang itu tidak ada yang menyebutkan tentang menafikan bismillahirrahmanirrahim. Nah, kemudian Imam Syafi'i menjadikan penjelasan tentang kata la yadhkuruna bismillahirrahmanirrahim ini. Artinya, orang yang meriwayatkan memahami dari
ucapan Sayyidina Anas, fakanu yastaftihuna bilhamdulillahi rabbil alamin, mereka semuanya memulai bacaan dengan alhamdulillahi rabbil alamin, dia faham langsung Allahu akbar alhamdulillahi rabbil alamin. Artinya tidak membaca bismillah. Sementara kata Imam Syafi'i, maksudnya bilhamdulillahi rabbil alamin itu adalah bi ummil kitab. Ya, memulai bacaan artinya sebelum membaca surat, Nabi dan para sahabat itu memulai bacaan dengan surat Al-Fatihah. Nah, kemudian orang yang salah faham ini meriwayatkan dengan apa yang dia fahami. Wa huwa mukhti'un fi dzalika, kata Imam Syafi'i, dan dia keliru di dalam pemahamannya. Ya. Nah, ini juga kalau kita terapkan kaedah tarjih, hadis ini berada pada peringkat ketiga. Ya. Pertama yang paling kuat adalah muttafaq alaih. Nah, yang muttafaq alaih itu tidak menyebutkan la yadhkuruna bismillahirrahmanirrahim la fi awwali qiraatin wala fi akhiriha. Ya. Kemudian yang kedua Imam Bukhari. Kemudian yang ketiga Imam Muslim. Nah, hadis Imam Muslim bertentangan dengan yang muttafaq alaih. Ya, otomatis kita akan lebih merojihkan yang muttafaq alaih. Ya. Nah, jadi Imam Syafi'i menjelaskan bahwa dalam hadis ini ada illahnya dari segi matan, ya, walaupun dari segi sanad mungkin tidak bermasalah. Nah, tariqatu ma'rifatil illah jam'u turuqil hadits wa alfadhihil mukhtalifah wan nadharu fiha mujtami'ah wal muqaranatu bainaha litattadih muwafaqatuhu li asanid al hadithi wa alfadhi mutunihi fit turuqil ukhra fatuqbal aw mukhalafatuhu faturad. Wa fi hadzal ma'na qala al hafiz ibn Hajar fi an-nukat مدار التعليل في الحقيقة على بيان أصحاب الاختلاف. وقال الخطيب في الجامع لأخلاق الراوي السبيل إلى معرفة علة الحديث أن يجمع بين تركه وينظر في اختلاف رواته ويعتبر بمكانهم من الحفظ ومنزلتهم في الإتقان والضبط. وقال ابن المديني الباب إذا لم تجمع تركه لم يتبين خطأه. ثانيا الرجوع إلى أقوال أئمة الحديث المعروفين بالغوص في هذا الشأن وذلك في كتب علل الحديث أو شروحه وغيرها. وقد ذكر أئمة هذا الشأن أن ما يقع من العلة في الإسناد قد يقدح في صحة السند والمتن جميعا كما في التعليل بالإرسال أي إرسال سند متصل أو الوقف أو وقف سند مرفوع ونحو ذلك ولم يقوى الاتصال أو الرفع على الإرسال والوقف وقد يقدح في صحة السند خاصة من غير قدح في صحة المتن. حكم المعلل أن المعلل بعلة قادحة مردود لأنه تقدم أن من شروط صحة الرواية وقبولها عدم وجود العلة القادحة فيها. أهم الكتب المؤلفة في العلل للإمام علي بن عبد الله بن جعفر المديني، العلل بمعرفة الرجال للإمام أحمد بن حنبل، العلل للإمام محمد بن إسماعيل البخاري، علل حديث الزهري للحافظ محمد بن يحيى الذهلي، المسند الكبير المعلل للإمام يعقوب بن شيبة، العلل لأبي بكر أحمد بن محمد الأثرم، العلل الكبير لأبي عيسى محمد بن عيسى الترمذي، علل الحديث لأبي يحيى زكريا بن يحيى الساجي، العلل لأبي بكر أحمد بن خلال، العلل لأبي محمد عبد الرحمن بن أبي حاتم، العلل للإمام أبي الحسن علي بن عمر الدارقطني، العلل للحاكم أبي عبد الله النسابوري وغيرها. المضطرب هو الحديث الذي يروى من قبل راو واحد أو أكثر على أوجه مختلفة متساوية لا مرجح بينها ولا يمكن الجمع. ويمكن حصر معنى الاضطراب بناء على التعريف السابق في سورتين. السورة الأولى أن يتردد راو معين في الإسناد أو المتن، مثالها ما أخرجه الترمذي من طريق شعبة قال أخبرني ابن أبي ليلى عن أخيه عيسى بن عبد الرحمن عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن أبي أيوب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا عطس أحدكم فليقل الحمد لله على كل حال وليقل الذي يرد عليه يرحمك الله وليقل هو يهديكم الله ويصلح بالكم. قال الترمذي كان ابن أبي ليلى يضطرب في هذا الحديث يقول أحيانا عن أبي أيوب عن النبي صلى الله عليه وسلم ويقول أحيانا عن علي عن النبي صلى الله عليه وسلم. قلت وابن أبي ليلى هو محمد بن عبد الرحمن بن أبي ليلى. قال الحافظ ابن حجر في التقريب صدوق سيء الحفظ جدا. السورة الثانية. Jadi muttarib itu artinya ya seperti yang sering saya katakan yang tidak konsisten di dalam riwayatnya. Jadi hadis ini diriwayatkan oleh Ibnu Abi Layla, Muhammad bin Abdurrahman bin Abi Layla. Tapi dia tidak konsisten. Terkadang dia mengatakan an Abi Ayyub, hadis ini dari Abu Ayyub. Terkadang dia mengatakan an Ali. Ya, sementara hadis ini diriwayatkan oleh satu sahabat, Imam Ayyub atau Abu Ayyub atau Ali.
dan dia tidak konsisten. Terkadang dia mengatakan Abu Ayyub, terkadang dia mengatakan an Ali. Maka sementara kita tidak tahu yang benar yang mana, maka muttarib. Jadi muttarib itu didapati ada kesalahan di dalam hadis, tetapi tidak tahu kesalahan itu dari siapa atau di mana. Cuman diketahui di situ ada kesalahan. Sebab kalau diketahui kesalahan dari siapa, maka itu akan berubah namanya menjadi syadz atau mahfuz. Nah, jadi kasus muttarib ini adalah kasus di dalam hadis yang memang tidak bisa ditarjih. Oleh sebab itu qaidnya wala murajjiha bainaha wala yumkinul jam'u. Ya, kalau masih bisa ditarjih dan bisa dijamak, ya maka itu tidak bisa dikatakan sebagai muttarib. Nah, السورة الثانية أن يروى الحديث على أوجه مختلفة متساوية في القوة بحيث يتعذر الترجيح بينها وهذا وإن لم نجزم بخطأ أحد رواته إلا أن الخطأ موجود من راو أو أكثر من غير تعيين وتقع هذه السورة أيضا في المتن والسند مثالها حديث جرهة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال غط فخذك فإنه عورة فهذا الحديث اضطرب في سنده الرواة على أوجه كثيرة جدا قال الدارقطني يرويه سالم أبو النضر وأبو الزناد وعبد الله ابن محمد بن معقل واختلف عن أبي النضر وعن أبي الزناد أولا روي عن أبي النضر واختلف عليه فمنهم من يقول عن أبي النضر عن زرعة بن عبد الرحمن بن جرهد عن أبيه قال كان جرهد ومنهم من يقول أبي النضر عن زرعة بن عبد الرحمن بن جرهد عن أبيه عن جده ومنهم من يقول عن أبي النضر عن ابن جرهد عن أبيه ومنهم من يقول عن أبي النضر عن زرعة بن عبد الرحمن بن جرهد عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم ومنهم من يقول عن زرعة بن عبد الرحمن بن جرهد عن جده ومنهم من يقول عن زرعة بن مسلم بن جرهد عن جده أجرهد ومنهم من يقول jadi, عن kesimpulannya di dalam sanad ini poros sanadnya itu atau madar isnadnya itu pada dua, yaitu Abu Nadhr dengan Abu Zinad. Tapi orang-orang yang meriwayatkan dari Abu Nadhr itu banyak orang. Nah, tapi mereka di dalam menyebutkan sanadnya itu berbeda-beda gitu. Padahal meriwayatkan dari satu orang, dari Abu Nadhr. Tapi sanadnya Abu Nadhr itu kok beda-beda gitu. Ya. Nah, maka di situ sementara semua perawinya sikoh dan kita tidak tahu siapa yang benar. Demikian juga yang meriwayatkan dari Abu Zinad. Ya, meriwayatkan dari Abu Zinad itu ada 11 orang dan semuanya mengatakan berbeda-beda. Ya. Nah, maka di sini ada ittirab. Ya, semuanya sikoh sehingga kita tidak tahu, tidak bisa mentarjih siapa yang benar dan siapa yang salah. Ya, dan ada tidak konsistenan di dalam periwayatan di sini, dan itu menandakan pasti ada masalah di dalam hadis tersebut atau di dalam sanadnya, karena memang tidak konsisten itu menunjukkan tanda tanya gitu ya, yang benar yang mana sih, sehingga kita kan nggak percaya gitu ketika orang berbicara kemarin bilang seperti ini, sekarang bilang seperti ini, yang benar yang mana gitu ya. Nah, maka demikian juga di dalam hadis ketika terjadi seperti itu tanda bahwa ada sesuatu yang bermasalah. ويشترط لحصول الاضطراب ويشترط لحصول الاضطراب الموجب للضعف شرطان الشرط الأول تساوي الروايات المختلفة في القوة بحيث لا يمكن الترجيح بينهما ولا الجمع فإن ترجحت إحدى الروايتين أو الروايات بشيء من وجوه الترجيح كحفظ راويها أو ضبطه أو كثرة صحبته لمن روى عنه كانت الراجحة صحيحة والمرجوحة شاذة أو منكرة أو إذا أمكن الجمع بين رواياته المختلفة فليس بمضطرب أيضا كما قيل في حديث فاطمة بنت قيس مرفوعا إن في المال لحقا سوى الزكاة رواه الترمذي ورواه ابن ماجه عنها أيضا بلفظ ليس في المال حق سوى الزكاة فيجمع بينهما بأنها روت كلا من اللفظين عنه صلى الله عليه وسلم أن المراد بالحق المثبت المستحب وبالمنفي الواجب وبيان ذلك إن في المال لحقا سوى الزكاة إثبات المراد بالمثبت الحق. Kelihatan dari matan ini seakan-akan bertentangan. Pertama, inna fil mali lahaqqan siwa zakat. Sesungguhnya di dalam harta itu ada hak selain zakat, ada kewajiban yang harus dikeluarkan selain zakat. Sementara yang kedua, laisa fil mali haqqun siwa zakat. Tidak ada hak di dalam harta selain zakat. Lah, tadi ada hak, yang ini tidak ada hak. Nah, tetapi para ulama kalau di dalam matan itu
tidak banyak bisa disifati sebagai muttarib. Ya. Sebab syarat muttarib tadi pertama betul-betul tidak bisa digabungkan, tidak bisa dikompromikan. Sementara ini masih bisa dikompromikan. Artinya apa? Kedua-duanya bisa jadi benar didengar dari Rasulullah, tapi maksudnya yang berbeda. Artinya inna fil mali lahaqqan siwa zakat, di sini mengisbat ada hak. Nah, maka yang diisbat itu adalah al-haqqul mustahab. Artinya apa? Yustahabbu li sahibil mali an yukhrija syai'an min malihi siwa zakah wa huwa shadaqatut tatawwu'. Nah, bagaimana dengan yang menafikan tidak ada hak yang harus dikeluarkan selain zakat? Yaitu yang dinafikan adalah al-haqqu al-wajibu. Ya, jadi tidak ada pertentangan di sini karena kaedahnya adalah kalau dalam kaedah mantik itu namanya apa? Al-jihatu mumfakkah. Al-jihah mumfakkah. Jadi dia punya beda acuan gitu. Ya, acuannya berbeda. Yang mengisbatkan itu acuannya adalah sedekah tatawwu, sementara yang menafikan acuannya adalah zakat atau sedekah yang wajibah. Nah, الشرط الثاني أن لا يقع الاضطراب في اسم راو أو اسم أبيه أو نسبه مثلا ويكون راوي ثقة لأنه إن كان كذلك يحكم الحديث بالصحة ولا يضر الاختلاف فيما ذكر مع تسميته مضطربا وفي الصحيحين من هذا النوع أحاديث كثيرة. مواضع الاضطراب في السند، الاضطراب في المتن، الاضطراب فيهما معا. أولا الاضطراب في السند مثاله حديث سيدنا أبي بكر رضي الله عنه أنه قال يا رسول الله أراك شبت قال شيبتني هود وأخواتها. قال الدارقطني هذا مضطرب فإنه لم يروى إلا من طريق أبي إسحاق السبيعي وقد اختلف عليه فيه على نحو 10 أوجه فمنهم من رواه عنه مرسلا ومنهم من رواه عنه موصولا ومنهم من جعله من مسند أبي بكر الصديق رضي الله عنه ومنهم من جعله من مسند سعد رضي الله عنه ومنهم من جعله من مسند أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها. ويروى عن أبي إسحاق وعن أبي الأحوص عن ابن مسعود رضي الله عنه وغير ذلك كما بسطه الدارقطني ورواته ثقات لا يمكن ترجيح بعضهم على بعض والجمع متعذر كذا في فتح المغيث والتدريب. ثانيا الاضطراب في المتن ومثال الاضطراب في المتن حديث نفي التسمية المتقدم في مبحث المعلل. قال الحافظ السيوطي فإن ابن عبد البر أعله بالاضطراب والمضطرب يجامع المعلل لأنه قد تكون علته ذلك. ثالثا الاضطراب في السند والمتن معا مثاله حديث عبد الله بن أكيم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كتب إلى جهينة قبل موته بشهر ألا تنتفعوا من الميتة بإهاب ولا عصب. رواه أحمد وأبو داود والترمذي وغيرهم. وقال الترمذي ترك أحمد بن حنبل هذا الحديث لما اضطربوا في إسناده حيث روى بعضهم فقال عن عبد الله بن عكيم عن أشياخ له من جهينة انتهى. وقال الحافظ ابن حجر في التلخيص الحبير الاضطراب في سنده فإنه تارة عن كتاب النبي صلى الله عليه وسلم وتارة عن مشيخة من جهينة وتارة عن من قرأ الكتاب. والاضطراب في المتن فرواه الأكثر من غير تقييد ومنهم من رواه بقيد شهر أو شهرين أو 40 يوما أو 3 أيام. Contoh itirab pada sanad dan matan. Pada sanadnya di situ Abdullah bin Ukaim meriwayatkan, ada yang mengatakan an masyakhah min Juhainah, ada yang mengatakan salah seorang syuyukh dari Juhainah, ada yang mengatakan dia langsung baca, ya, Abdullah langsung membaca kitab yang ditulis oleh Nabi. Ada yang mengatakan Abdullah bin Ukaim meriwayatkan dari orang yang membaca kitabnya. Berarti di situ ada ittirab. Kedua, pada matannya ada yang mengatakan surat itu ditulis oleh Rasulullah, ya, sebelum meninggal tanpa menjelaskan berapa hari. Nah, ada yang mengatakan sebulan sebelum meninggal, ada yang mengatakan 2 bulan sebelum meninggal, ada yang mengatakan 40 hari sebelum meninggal, ada yang mengatakan 3 hari sebelum meninggal. Ini kan ittirab, artinya tidak konsisten. Maka ini muttarib di dalam sanad dan matannya. Nah, والاضطراب قال العراقي والاضطراب حيث وقع في سند أو متن موجب للضعف لإشعاره بعدم ضبط راويه أو رواته
انظر ألفية العراقي وشرح فتح المغيث. ولكن هناك نوع من الاضطراب لا يقدح في صحة الحديث، وهو أن يقع الاختلاف في اسم رجل واحد وأبيه ونسبته ونحو ذلك ويكون ثقة، فيحكم الحديث بالصحة مع تسميته مضطربا كما قال السيوطي في التدريب. أهم الكتب في المضطرب المقترب في بيان المضطرب للحافظ ابن حجر الأسقلاني. المصحف وهو ما وقعت المخالفة فيه بتغيير النقط في الكلمة مع بقاء صورة الخط فيها، وهو تعريف الحافظ ابن حجر. وقال السخاوي هو تحويل الكلمة من الهيئة المتعارفة إلى غيرها، وبين التعريفين عموم وخصوص. أقسام التصحيف باعتبار موقعه إما في السند إما في المتن، باعتبار اللفظ والمعنى إما في اللفظ إما في المعنى، أو باعتبار سببه إما بصري إما سمعي. التصحيف باعتبار موقعه، أولا التصحيف بالسند، مثاله العواب بن مراجم بالراء المهملة والجيم المعجمة صحفه ابن معين، فقال ابن مزاحم بالزاء المعجمة والحاء المهملة. ثانيا التصحيف في المتن، مثاله حديث من صام رمضان وأتبعه 6 من شوال، فقد صحفه السولي كما في تاريخ بغداد فقال شيئا بالمعجمة بدل 6. التصحيف باعتبار اللفظ والمعنى، أولا تصحيف لفظي وأمثلته كثيرة منها المثالان السابقان. ثانيا تصحيف معنوي، مثاله قول أبي موسى العنزي نسبة إلى عنزة حي من ربيعة نحن قوم لنا شرف نحن من عنزة صلى إلينا رسول الله صلى الله عليه وسلم، يريد بذلك حديث أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى إلى عنزة كما جاء في صحيح البخاري فتوهم أنه صلى إلى قبيلتهم، وإنما العنزة هنا عصى عليه زج وهو حديد في أسفل الرمح. Ya, ini tashif maknawi ini artinya ada kekeliruan di dalam memahami makna disebabkan mungkin karena salah baca atau salah mengartikan gitu. Jadi Abu Musa al-Anazi dari kabilah Anazah itu pede sekali, bangga. Kenapa? Dia mengatakan kami suatu kaum yang mempunyai kebanggaan, kemuliaan di mana Rasulullah pernah sholat menghadap kabilah kami, kampung kabilah kami. Maksudnya adalah hadis anna Nabi sallallahu alaihi wasallam shalla ila Anazah. Nah, dia mengira bahwa Anazah itu adalah kabilahnya. Padahal yang dimaksud Anazah itu adalah tongkat kecil yang menyerupai tombak yang selalu ditancap oleh Rasulullah menjadi sutroh ketika sholat. Tapi maknanya ditahrif dan menganggap bahwa yang dimaksud dengan Anazah di situ adalah kabilahnya, sehingga dengan pede mengatakan kami adalah kaum yang mempunyai kemuliaan. Kenapa? Rasulullah pernah sholat menghadap kami. Ya. Nah, جيم التصحيف باعتبار سببه، أولا تصحيف بصري وهو الأكثر، وهو أن يشتبه الخط على بصر القارئ أو الناسخ إما لرداءة الخط أو عدم نقطه أو لضعف بصرهما. ثانيا تصحيف سمع ومنشأه رداءة السمع أو بعد السامع أو نحو ذلك، فتشتبه عليه بعض الكلمات لكونها على وزن صرفي واحد. ومن ذلك تصحيف بعضهم اسم عاصم الأحول فقال واصل الأحدب، فقد ذكر الدارقطني أنه من تصحيف السمع لا من تصحيف البصر، لأن ذلك مما لا يشتبه من حيث الكتابة وإنما أخطأ فيه سمع من رواه. أهم المؤلفات في التصحيف تصحيف المحدثين لأبي الحسن الدارقطني، تصحيفات المحدثين لأبي أحمد الحسن بن عبد الله العسكري، إصلاح خطأ المحدثين لأبي سليمان الخطابي، تلخيص المتشابه في الرسم وحماية ما أشكل منه عن بوادر التصحيف والوهم للخطيب البغدادي، إصلاح الغلط الواقع في غريب الحديث لأبي عبيد لابن قتيبة الدينوري، إصلاح الحروف التي كان إسحاق بن إبراهيم الديري يصحفها في مصنف عبد الرزاق Ad-Dinawari ya. Ad-Dinawari. Selalu dibaca Ad-Dainuri, itu keliru. Itu juga bagian dari tahrif ya. Yang benar adalah Ad-Dinawari. Ya. Dari Dinawar. Nah, Ibn Mufarrij Al-Andalusi, Siyanatu Sahih Muslim min al-ikhlali wal ghalat wa himayatuhu min al-isqat wa saqt lil Hafiz Abi Amr ibn Salah, talkhis at-tashif li Daraqutni lil Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani. Al-Muharraf
وهو ما وقعت المخالفة فيه بتغيير الشكل في الكلمة مع بقاء صورة الخط فيها، وهو تعريف الحافظ ابن حجر. وأكثر المتقدمين لا يفردون المحرف عن المصحف، بل يجعلونهما مترادفين ويطلقون كلا منهما على تغيير وقع في الكلمة ولو مع عدم بقاء صورة الخط فيها. أقسام التحريف: تحريف في السند، مثاله أن يجعل بشيرا ولهيعة بفتح أولهما بشيرا ولهيعة بضم أولهما. تحريف بالمتن: ما وقع لبعض الأعراب في حديث صلى النبي صلى الله عليه وسلم إلى عنزة فحرف العنزة وسكن النون ثم روى ذلك الحديث بالمعنى على وهمه، فقال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا صلى نصبت بين يديه شاه كما في فتح المغيث، ففسر العنزة بالشاه وإنما هي عصا أقصر من الرمح عليه زج أي سنان. Jadi hadis ini memang sering disalahpahami. Orang yang berasal dari kabilah Anazah, dia paham bahwa Anazah itu adalah kabilahnya. Nah, ini ada penggembala kambing mendengar hadis ini, dia pahami Anazah itu karena salah baca dibaca Anzah. Sallan Nabi sallallahu alaihi wasallam ila Anzah. Kalau Anzah dengan sukunin nun itu artinya kan apa? Syat, kambing gitu. Nah, maka dia meriwayatkan dengan makna yang dia fahami, sehingga dia mengatakan kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza shalla nusibat baina yadayhi syat. Rasulullah kalau sholat itu diberdirikan di hadapannya itu seekor kambing. Ya. Kan itu kesalahan di dalam membaca. Tulisannya sama, cuman beda baris saja. Yang satu Anazah, yang satu Anzah. Ya. Nah itulah sensitifnya bahasa Arab itu di situ. Ya, sangat-sangat sensitif. Oleh sebab itu betul-betul harus teliti. Ya. كيف يسلم طالب الحديث من التصحيف أو التحريف؟ ومما يعين طالب الحديث وغيره على السلامة من اللحن والتحريف أن يتعلم النحو واللغة. قال ابن الصلاح: وحق على طالب الحديث أن يتعلم النحو واللغة ما يتخلص به من شين اللحن والتحريف ومعرتهما. وقال النووي في التقريب: وعلى طالب الحديث أن يتعلم من النحو ما يسلم به من اللحن والتصحيف. ومن ذلك أيضا أن يأخذ الحديث من أفواه الشيوخ من أهل المعرفة والتحقيق والضبط لا من بطون الكتب. Ya, bahkan Imam Al-Aini itu lebih keras lagi, ya, bahwa orang yang belajar hadis itu wajib dia belajar ilmu nahwu supaya dia tidak lahan di dalam membaca hadis. Kenapa? Karena dikhawatirkan kalau dia salah baca hadis itu artinya dia menisbahkan kesalahan kepada Nabi. Qala Rasulullah, salah baca. Kan Rasulullah nggak pernah salah. Nah, sehingga bisa masuk di dalam ancaman man kadzaba alayya muta'ammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Nah, itu kata Imam Al-Aini, ya. Jadi hati-hati katanya. Kamu salah baca nanti artinya kamu menisbahkan kesalahan kepada Nabi, sementara Nabi sama sekali nggak mungkin salah di dalam ucapannya. Ya. أقوال العلماء في حكم تصحيح التصحيف والتحريف. اختلف العلماء فيما إذا وجد الراوي أو المحدث تصحيفا أو تحريفا في سند الحديث أو متنه هل يجوز له تصحيحه على قولين. أولا القول الأول ذهب بعض أهل العلم إلى أنه لا يجوز للراوي تغيير المصحف أو المحرف إذا كان مكتوبا بل يتركه كما هو. ذكره الخطيب في الكفاية عن عبد الله بن داود الخريبي وابن الصلاح في مقدمته عن محمد بن سيرين. القول الثاني وذهب آخرون منهم عبد الله بن المبارك وعبد الرحمن الأوزاعي إلى جواز تغييره وإصلاحه وروايته على الصواب كما في الكفاية ومقدمة ابن الصلاح. وأما إصلاحه في الكتاب فجوزه بعضهم. قال النووي في التقريب: والصواب تقريره في الأصل على حاله والتطبيب عليه وبيان الصواب في الحاشية. انتهى. المقلوب هو الحديث الذي أبدل فيه راويه شيئا بآخر في السند أو في المتن سهوا أو عمدا، وهو قسمان: القلب في السند، القلب في المتن. أولا القلب في السند على وجهين: أولا أن يقدم ويؤخر في اسم الراوي كأن يكون الأصل كعب بن مرة مثلا فيقول مرة بن كعب عمدا أو سهوا. الثاني أن يكون الحديث مشهورا عن راو من الرواه أو مشهورا بإسناد ما يبدل بنظيره في الطبقة من الرواه عمدا أو سهوا.
مثاله عمدا قال العراقي ما روي عن حماد بن عمرو النصيبي عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه مرفوعا إذا لقيتم المشركين في طريق فلا تبدأوهم بالسلام واضطروهم إلى أضيقها فهذا حديث مقلوب بعد سنده فقلبه حماد بن عمرو النصيبي الكذاب فجعله عن الأعمش ليغرب به وإنما هو معروف عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه هكذا أخرجه مسلم من رواية شعبة والثوري وجرير بن عبد الحميد وعبد العزيز الداراوردي كلهم عن سهيل بن أبي صالح ولا يعرف عن الأعمش. Ya, di sini hadisnya ada maklub tertukar pada sanad. Dan sanadnya ini memang sengaja ditukar oleh Hamad bin Amr an-Nasibi, seorang yang dikenal sebagai kadzab atau wadha'. Tujuannya apa? Tujuannya adalah liyughriba bihi ternyata apa? Supaya dia dikatakan punya sanad yang lain daripada yang lain gitu. Semua orang meriwayatkan dari Suhail bin Abi Soleh. Oh, katanya enggak, saya punya sanad yang lain. Saya punya sanad dari Al-Amash. Nah, itu yang dimaksud dengan liyughriba bihi, artinya supaya dikatakan punya sanad yang lain daripada yang lain, dan ini masuk dalam kategori al-kadzib juga, ya. Nah, dan itu hukumnya haram, ya. Nah, wa mithalul amdi aidan qalbu ahli Baghdad 'ala al-Imam al-Bukhari asanida mi'ata haditsin imtihanan lahu faraddaha 'ala wujuhiha fa aqarru lahu bil hifdhi. مثاله سهوا ما رواه إسحاق بن عيسى الطباع عن جرير بن حازم عن ثابت البناني عن أنس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أقيمت الصلاة فلا تقوموا حتى تروني فهذا حديث انقلب سنده سهوا على جرير بن حازم وإنما هو مشهور عن يحيى بن أبي كثير عن عبد الله بن أبي قتادة عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم كما هو عند مسلم والنسائي. ثانيا القلب في المتن هو أن يجعل كلمة من الحديث أو كلمات في غير موضعها المشهور عمدا أو سهوا مثاله ما رواه مسلم في السبعة الذين يظلهم الله يوم القيامة من حديث أبي هريرة رضي الله عنه مرفوعا ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم يمينه ما أنفقت شماله فهذا ممن انقلب على أحد الرواة سهوا وإنما كما في الصحيحين حتى لا تعلم شماله ما أنفقت يمينه. مثاله أيضا ما رواه أحمد وابن خزيمة وابن حبان في صحيحيهما من حديث أنيسة رضي الله عنها مرفوعا إذا أذن ابن أم مكتوم فكلوا واشربوا وإذا أذن بلال فلا تأكلوا ولا تشربوا فهذا أيضا مقلوب والمشهور من حديث ابن عمر وعائشة رضي الله عنهما مرفوعا إن بلالا يؤذن بليل فكلوا واشربوا حتى يؤذن ابن أم مكتوم متفق عليه. حكم القلب يختلف حكم القلب باختلاف سببه إن كان عن سهو فلا مؤاخذة فيه حيث كان ذلك عن غفلة بغير قصد ولكن كثرة ذلك تقدح في ضبط الراوي فيكون حديثه ضعيفا وأما إن كان القلب عن عمد فيختلف حكمه باختلاف سببه فإن كان فعله للإغراب كما تقدم فإنه لا يجوز بل هو حرام وأما إذا كان للامتحان وقد فعله كثير من المحدثين ففيه خلاف فقد جوزه بعض العلماء واستدل على ذلك بما فعله علماء بغداد مع الإمام البخاري وهذا الجواز مشروط بعدم الاستمرار عليه بل ينتهي بانتهاء الحاجة كما قال الحافظ ابن حجر. قال العراقي في جوازه نظر لأنه إذا فعله أهل الحديث لا يستقر حديثا انتهى ألا يجوز استقراره حديثا من حيث هذا السند المقلوب وقد أنكر حرمي على شعبة لما قلب أحاديث على أبان ابن أبي عياش وقال بئس ما صنع أي شعبة. أهم الكتب في المقلوب رفع الارتياب في المقلوب من الأسماء والألقاب لأبي بكر الخطيب البغدادي جلاء القلوب في معرفة المقلوب للحافظ ابن حجر الأسقلاني. خلاص ولا كمان لا اللي ترى ماذا ترى panjang moderasinya. Sudah hampir setengah ya. Ini kira-kira rasa-rasanya bisa hatam nggak besok? Oh, kalau udah bisa bilang bisa, insya Allah bisa.
Ya, jadi daurah ini sebenarnya tujuan utamanya adalah untuk membangkitkan selera dulu gitu, ya, bangkitkan selera. Nanti setelah itu ada kajian-kajian yang mungkin lebih mendalam atau sifatnya berseri untuk pendalaman gitu, ya. Ya, bisa satu lagi ya. الثامن المدرج وهو أن تزاد لفظة من متن الحديث من كلام الراوي أي الصحابي فمن دونه فيحسبها من يسمعها منه مرفوعة في الحديث فيرويها كذلك وهو قسمان مدرج المتن مدرج الإسناد. Ya, kalau mudraj itu artinya menyisipkan, menyelipkan sesuatu kalam yang bukan kalam Nabi. Nah, atau menyelipkan perawi di dalam sanad yang seharusnya tidak ada perawi tersebut. Nah, أولا مدرج المتن هو أن يدخل في حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يدخل في حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا من كلام بعض الرواه وقد يكون في أول الحديث وفي وسطه وفي آخره فيتوهم من يسمع الحديث أن هذا الكلام منه. مثال المدرج في أول الحديث ما رواه الخطيب البغدادي من رواية أبي قطن وشبابة عن شعبة عن محمد بن زياد عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أسبغوا الوضوء ويل للأعقاب من النار. فقوله أسبغوا الوضوء مدرج من قول أبي هريرة رضي الله عنه ويبين ذلك ما رواه البخاري عن آدم عن شعبة عن محمد بن زياد عن أبي هريرة رضي الله عنه قال أسبغوا الوضوء فإن أبا القاسم صلى الله عليه وسلم قال ويل للأعقاب من النار. قال الخطيب وهم أبو قطن وشبابة في روايتهما له عن شعبة وقد رواه الجم الغفير عنه كرواية آدم. Nah, jadi asbighul wudu itu dari kalam Abu Hurairah, bukan dari kalam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, tetapi di dalam sebagian riwayat itu justru digabung. Ya, jadi seolah-olah asbighul wudu itu bagian dari hadis. Nah, مثال المدرج في وسطه وقد يكون سببه الوهم أو على سبيل التفسير. فالأول ما رواه الدارقطني من طريق عبد الحميد بن جعفر عن هشام بن عروة عن أبيه عن بسرة بنت صفان رضي الله عنها قالت سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من مس ذكره أو أنثيه أو رفغيه فليتوضأ. فقوله أو أنثيه أو رفغيه مدرج من كلام عروة. قال الدارقطني كذا رواه عبد الحميد بن جعفر عن هشام ووهم في ذكر الأنثيين والرفقين وأدرجه كذلك في حديث بسرة والمحفوظ أن ذلك قول عروة وكذا رواه الثقات عن هشام منهم أيوب وحماد بن زيد وغيرهما ثم رواه من طريق أيوب بلفظ من مس ذكره فليتوضأ. قال وكان عروة يقول إذا مس رفقه أو أنثيه أو ذكره فليتوضأ. وكذا قال الخطيب. فعروة لما فهم من لفظ الخبر أن سبب نقض الوضوء مظنة الشهوة جعل حكم ما قرب من الذكر كذلك فقال ذلك فظن بعض الرواة أنه من صلب الخبر فنقله مدرجا فيه وفهم الآخر حقيقة الحال ففصلوا قاله في التدريب. ومثاله في وسطه على سبيل التفسير ما رواه البخاري من طريق ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها أنها قالت كان صلى الله عليه وسلم يخلو بغير حراء فيتحنث فيه وهو تعبد الليالي ذوات العدد فهذا التفسير أي قوله وهو التعبد من قول ابن شهاب الزهري أدرج في الحديث. مثال المدرج في آخر الحديث ما رواه الحاكم في المستدرك عن أبي ذر رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم والله لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا وما تلذذتم بالنساء على الفرش ولخرجتم إلى السعدات تجأرون إلى الله تعالى والله لوددت أني شجرة تعضد. فجملة لوددت أني شجرة تعضد أي تقطع بالمعضد وهو الفأس مدرجة من كلام أبي ذر رضي الله عنه كما فصلتها رواية أحمد حيث قال فقال أبو ذر والله لوددت أني شجرة تعضد. ثانيا مدرج الإسناد وهو 3 أقسام. القسم الأول أن يكون الراوي سمع الحديث بأسانيد مختلفة فيرويه عنه راو آخر فيجمع الكل على إسناد واحد من غير أن يبين الخلاف. مثاله ما رواه الترمذي من طريق ابن مهدي عن الثوري عن واصل الأحدب ومنصور والأعمش عن أبي وائل عن عمرو بن شرحبيل عن ابن مسعود رضي الله عنه قال قلت يا رسول الله أي الذنب أعظم قال أن تجعل لله ندا وهو خلقك الحديث. فإن رواية واصل هذه مدرجة في رواية منصور والأعمش
فإن واصلا يرويه عن أبي وائل عن ابن مسعود مباشرة لا يذكر فيه عمرو بن شرحبيل وهكذا رواه شعبة والثوري وغيرهما عن واصل الأحدب وقد روى يحيى القطان عن الثوري عن واصل عن أبي وائل عن ابن مسعود رضي الله عنه كما رواه عن الثوري عن منصور والأعمش عن أبي وائل عن أبي ميسرة عمرو بن شرحبيل عن ابن مسعود أخرجهما البخاري. Ini kesimpulannya yang mudraj pada sanad ini. Hadis ini diriwayatkan dengan dua sanad yang berbeda. Pertama diriwayatkan oleh Mansur dan Al-A'mas dari Abu Wa'il, dari Amr bin Shurahbil, dari Ibni Mas'ud. Nah, itu yang pertama. Yang kedua, diriwayatkan oleh Wasil Al-Ahdab dari orang yang sama, yaitu Abu Wa'il. Tapi sanadnya Wasil itu tidak ada perantara Amr bin Shurahbil. Seperti di dalam gambar ini. Kronologinya seperti ini. Jadi pertama Abu Wa'il mendengarkan hadis itu dari Amr bin Shurahbil, dari Ibnu Mas'ud. Nah, apa yang dia dengar itu dia sampaikan kepada Mansur dan Al-A'mash. Baik. Yang kedua, Abu Wa'il ini karena ketika dia mendengar dari Amr bin Shurahbil bahwa Amr bin Shurahbil itu meriwayatkan dari Ibnu Mas'ud, dan ketika itu Ibnu Mas'ud masih hidup. Maka untuk kali yang kedua, Abu Wa'il langsung pergi ke Ibnu Mas'ud, ketemu dan mendengar hadis tersebut. Nah, apa yang dia dengar langsung dari Ibnu Mas'ud disampaikan, diriwayatkan kepada Wasil Al-Ahdab. Nah, maka di sini sanad Mansur dan Al-A'mas dengan Wasil Al-Ahdab itu beda. Artinya Mansur dan Al-A'mas ini sanadnya lebih nazil. Kenapa? Karena sanadnya lebih panjang. Sementara Wasil Al-Ahdab ini sanadnya lebih ali. Nah, kemudian karena ada kemiripan pada sanad, maka Abdurrahman bin Mahdi menggabungkan semuanya. Haddatsana Wasil Al-Ahdab wa Mansur wal A'mash. Padahal Mansur dan A'mash sanadnya beda dengan Wasil Al-Ahdab. Nah, maka Wasil Al-Ahdab ini diselipkan pada sanad Mansur dan Al-A'mash. Nah, terus Al-Ba. أن يكون الراوي قد روى متنين مختلفين كل متن بإسناد فيروي أحد الرواة المتنين بإسناد واحد من الإسنادين أو يروي أحد المتنين بإسناده الخاص ويزيد فيه من المتن الآخر ما ليس فيه. مثاله ما رواه سعيد بن أبي مريم عن مالك عن الزهري عن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تباغضوا ولا تحاسدوا ولا تدابروا ولا تنافسوا الحديث. فقوله ولا تنافسوا أدرجه ابن أبي مريم من حديث آخر لمالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إياكم والظن فإن الظن أكذب الحديث ولا تجسسوا ولا تنافسوا ولا تحسدوا. وكلا الحديثين متفق عليه من طريق مالك وليس في الأول ولا تنافسوا ولكنها في الثاني. جيم أن يحدث الشيخ فيسوق الإسناد فيعرض له عارض فيقول كلاما من عند نفسه فيظن بعض من يسمعه أن ذلك الكلام هو متن الإسناد فيرويه عنه كذلك. مثاله ما رواه ابن ماجه عن إسماعيل الطلحي عن ثابت بن موسى العابد الزاهد عن شريك عن الأعمش عن أبي سفيان عن جابر رضي الله عنه مرفوعا من كثرت صلاته بالليل حسن وجهه بالنهار. قال الحاكم دخل ثابت على شريك وهو يملي ويقول حدثنا الأعمش عن أبي سفيان عن جابر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وسكت ليكتب المستملي فلما نظر إلى ثابت قال من كثرت صلاته بالليل حسن وجهه بالنهار وقصد بذلك الثابت لزهده وورعه فظن ثابت أنه متن ذلك الإسناد فكان يحدث به. وقال ابن حبان إنما هو قول شريك قاله عقب حديث الأعمش عن أبي سفيان عن جابر رضي الله عنه مرفوعا يعقد الشيطان على قافية رأس أحدكم فأدرجه ثابت في الخبر ثم سرقه منه جماعة من الضعفاء وحدثوا به عن شريك. Ya, ini kasusnya, jadi Syarik itu sedang mengimlakkan hadis. Dia bilang haddatsana Al-A'mash an Abi Sufyan an Jabirin an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dia diam. Kemudian di dalam majelis itu ada Musa Sabit bin Musa Az-Zahid Al-Abid. Dia seorang ahli ibadah. Melihat wajahnya yang bersinar, akhirnya dia bilang apa? Memuji Sabit, man kathurat salatuhu bil-lail hasuna wajhu bin nahar.
Siapa yang banyak sholatnya di waktu malam, maka akan bersinar wajahnya di waktu siang. Sebenarnya tujuannya adalah memuji Sabit seorang ahli ibadah. Nah, tapi Sabit mengira bahwa ungkapan syarik itu adalah matan hadis. Karena tadi dia berhenti, qala Rasulullah, diam supaya para murid-muridnya itu menulis gitu. Nah, kemudian Sabit ketika mau meriwayatkan hadis itu, sanad itu selalu menyebutkan qala Rasulullah man kasurat salatuhu billail hasuna wajhuhu bin nahar. Nah, maka ini mudraj diselipkan di dalam matan, di dalam sanad, atau memasukkan matan yang bukan bagian dari matan hadis. Nah, kaifiyatu ma'rifatil mudraj. Al-awwal biwurudihi munfasilan fi riwayatin ukhra kama marra fi hadits asbighul wudu'. الثاني النص من الراوي نفسه بذلك أي بأن الكلام من كلامه. مثاله ما روي عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من مات يشرك بالله شيئا دخل النار وقلت أنا من مات لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة. Yaitu bagaimana cara para ulama menyingkap bahwa di dalam hadis itu ada kata-kata yang diselipkan bukan dari kata Nabi. Pertama, dengan mengadakan komparasi antara seluruh riwayat-riwayat, di situ akan kelihatan, ya. Kedua, dengan ada pernyataan dari perawi itu sendiri, seperti dalam hadis ini wa qultu ana. Nah, karena ada yang meriwayatkan langsung digabung menjadi satu. Nah, وقد ذكر الإمام الخطيب البغدادي في الفصل الوصل للمدرج قال أخبرنا الحسن بن علي الجوهري عن أنبأنا عبد العزيز بن جعفر الخرفي قال حدثنا قال أنبأنا قاسم بن زكريا المطرز قال أنبأنا أحمد بن عبد الجبار قال أنبأنا أبو بكر بن عياش عن عاصم عن زر عن عبد الله قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من مات يشرك بالله شيئا دخل النار ومن مات لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة. Itu penggalan yang kedua itu tadi adalah dari ungkapan Ibnu Mas'ud, karena dia mengatakan wa qultu ana, tapi di dalam hadis ini digabung gitu. Nah, dengan kita menelusuri riwayatnya, ternyata di situ ada pernyataan dari perawi bahwa penggalan yang kedua wa man mata la yusyriku billahi syai'an itu adalah dari kalam Ibnu Mas'ud. Terus yang ketiga, fa ammal wahmu fi isnadihi. Langsung aja yang ketiga. الثالث بنص بعض الأئمة المطلعين وأكثر الأمثلة التي ذكرناها من هذا القبيل. الرابع وجود قرينة في السياق تدل على استحالة كون ذلك من كلام النبي صلى الله عليه وسلم. مثاله ما جاء في الصحيح من حديث أبي هريرة رضي الله عنه مرفوعا للعبد المملوك الصالح أجران والذي نفسي بيده لولا الجهاد في سبيل الله والحج وبر أمي لأحببت أن أموت وأنا مملوك. فقوله هو الذي نفسي بيده إلى آخر مدرج من كلام أبي هريرة رضي الله عنه لاستحالة أن يقوله النبي صلى الله عليه وسلم ولأن أمه ماتت وهو صغير حتى يبرها ولأنه يمتنع منه أن يتمنى الرقة وهو أفضل الخلق عليه الصلاة والسلام. Di antara tanda yang mungkin bisa dengannya kita mengetahui hadis itu mudraj, ada siyak yang kayaknya mustahil Rasulullah mengucapkan itu. Seperti contohnya Rasulullah bersabda, lil abdil mamluk as-salih ajrani. Seorang hamba sahaya yang baik, yang soleh, dia akan dapat dua pahala. Pahala ketaatannya di dalam beribadah kepada Allah dan pahala ketaatannya kepada tuannya. Gitu. Kemudian walladzi nafsi biyadihi laulal jihad fi sabilillahi wal hajj wa birru ummi la ahbabtu an ahmuta wa ana mamluk. Ini kan kata-kata ini enggak mungkin diucapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena artinya apa? Kalaulah bukan karena kewajiban berjihad di jalan Allah dan bukan karena kewajiban berhaji dan berbakti kepada ibu, kewajiban berbakti kepada ibu, maka saya pun ingin mati dalam keadaan menjadi hamba sahaya, kata. Ini kan tidak mungkin diucapkan oleh Nabi, ya. Konteksnya adalah laula barru ummi, kalau bukan karena saya sedang wajib berbakti kepada ibu, saya juga mau jadi hamba sahaya, ya. Itu kan tidak mungkin diucapkan oleh Nabi. Kenapa? Karena ketika Rasulullah jadi nabi, ibu sudah tidak ada, gitu. Ya. Yang kedua, mustahil Rasulullah mengharapkan untuk menjadi hamba sahaya manusia, padahal Allah sudah menjadikan sebagai hamba yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi walaupun mungkin tidak ada penjelasan di situ ini kalam perawi, tapi dari konteksnya saja sudah bisa diketahui bahwa itu bukan kalam Nabi, tapi itu adalah kalam perawi. Nah, حكم الإدراج. الإدراج إن كان لتفسير شيء من معنى الحديث ففيه بعض التسامح ولكن الأولى أن ينص الراوي ببيان ذلك وإن كان خطأ أو سهوا من غير تعمد فلا حرج على المخطئ إلا أنه إذا كثر خطأه فيكون ذلك جرحا في ضبطه وإتقانه وأما إن كان الإدراج عن
تعمد فهو حرام على اختلاف أنواعه باتفاق العلماء لما في ذلك من التلبيس والتدليس وفي ذلك يقول ابن السمعاني من تعمد الإدراج فهو ساقط العدالة وممن يحرف الكلمة عن مواضعه وهو ملحق بالكذابين أهم الكتب المؤلفة في المدرج الفصل للوصل المدرج في النقل للإمام أبي بكر الخطيب تقريب المنهج بترتيب المدرج للحافظ ابن حجر الأسقلاني. Alhamdulillah. Jadi tinggal satu pembahasan tentang pembahasan yang mungkin pembahasan inti di dalam ilmu mustalah yang berkaitan dengan kajian sanad, yaitu al-mazid fi muttasilil asanid. Setelah pembahasan ini nanti pembahasannya sifatnya itu hanya maklumat-maklumat tambahan aja. Jadi itu bisa nanti dibaca cepat seperti hadis mauquf, hadis maqtu, hadis marfu dan lain sebagainya. Itu nanti kita bisa baca lebih cepat. Adapun yang tadi pembahasan tentang hadis, jenis-jenis hadis dhaif, karena itu adalah pembahasan yang inti di dalam mustalahul hadis yang tujuannya adalah untuk kita bedakan mana hadis yang sahih, mana hadis yang dhaif dan mana hadis yang hasan, ya. Baik. Untuk sesi yang ke berapa ini? Yang tadi, yang sekarang sesi ke berapa? Yang hari ini kedua, enggak, dari kemarin kelima ya berarti. Ya. Baik, yang sesi yang kelima atau kedua hari ini kita cukupkan. Insyaallah nanti ba'da al-isya, ya, mudah-mudahan bisa sampai halaman 200. Ya, halaman 200 kan bisa maghrib hatam kita besok. Saya optimis, kenapa? Karena semuanya nggak ada yang mengantuk, Masya Allah. Padahal ilmu hadis ini termasuk pembahasan yang berat. Tapi saya heran kok saya belum lihat ada yang mengantuk ini. Insya Allah.